se unga tati o le tai ao. Awa o lea sa momoe ne urupanga ma ua tulili le tai o ina ua tūlea au le vasa. Ua maalo le o whepei o le upu le a inga tau tai. Ua mati e fo ile lau mea ina ua lupepe le tau manu ula. Whainga taale pa ia o le nei aso ma le tala le lei e pei o na fola. Fofonga ina iso se whatata puai. Ua langona ai fo ile maalo si whaelea nganga ma le whaafo wino le sauifua whaele whatua tua. O le ala fo ile o le si o lo va ai ala. Ai fo ile va o tai o toi lolo a wa ile e se tau tai e a toa atu ilo na saa. A whaiwhaiva sulu fo i se tasi e le asa le whaiva e tu ia le lima a wa o upua Samoa o le fue lave lave. Ai alo mai a paanga uma le maot Samoa vi ingo le atua la tatu o le tautapua ingai umanui ai le ne yaso. Le aso salo na luo iulai aso se fuluma le wha lua a whenua wha, talo fa lava. Le maoto Samoa vi ingo le atua mana unanga masani, tu sa o atu pit violi sini au se talia. Le ata noa le te sa Crichton ma le au unanga o lo tautua inai, si o tato tofio Samoa, te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tau tupu mai Samoa, si saunoanga mai le fionga le taitai sili, taitai o le vaenga wha o whai e puipuia i ata wa tangata. Sunga i atu ila e pawhatia lo wha au e lua. Lupe soli aina yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi. Talenga i amul talo ma le wha alau iloa le company telefoni o le DTSR. Au au nangam wha amanu yanga mo le mamalo se tātou watu noo. Si mea tonu ma si mea o tai mawaile ata mai le hero le tātou pokalame. Le fionga i le ali i whaipura le tu malo fa le ata numero tolu. Tō whaale ala le pule rimoni a iafi. Aso soifua ma aso whailonga ino le mamalo le atu nuu i whai ungo vai aso taitasi. A ovi ingo le atu a soifua i pei o na langi ina telo au whai pese mai New Zealand. Samoa ma au se talia. Whaatalo whatu ai au na tofia le atua iso se whatatapu ai. Whawhia ngai ngore Mount Samoa vi ingo le atua. Reven e sau a sora viena le anama le whaletua ia upulasi. Le fionga ia pātele pa io le itu a inga sa e mese le Ekalesia Katoliko. Lawa fionga le Presteno le Ekalesia Metotisi. Presteno le Auso Fealfani. Nofo Asea le Sfoia sunga i tausimta ngā ruenga ma le mawalungo le Ekalesia Metisi. Sunga toe ina taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa so whaatasi, Reven Sione tau leota. Whatalofa le taitai fono le Ekalesia e whakasa le no whaatoe ina sunga i whaafea ngainga, Reven Nolofia Filipo awelua ma le whaletua i Amiriama, ma le mawalunga le Ekalesia e whakasa. Sunga i toe ino le Ekalesia la mo sato i fuata ina, Reven Tele tausanga ma le whaletua i Amatau aina pino no tausanga. Ma lo so i fua manuia i au nam faltua le Ekalesia AOT le tupalangi ma Samoa. Talo whailau sunga pasta visita whelava i amosa ma le whaletua i awai tamasoali i. Senior pasta tau lori ma le whaletua i a Arieta. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua i a whai upu. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta i a feta sekali ma le whaletua i a Susana. Reven awatama to whai ono ma le whaletua i a Katenari. Whaatalo whai le Ekalesia so fitu i le tupalangi na Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua i a whaavae. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaia ma le whaletua i a Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le aupa i o aso ngatai mori maua i ova Ekalesia so whaatasi kanana fau. Whaatalo whafo i le. Uma Ekalesia o ala atua i le tapua i ngā Samoa i le atua. Le maua le porkalame nei le anganga whaaloalo e whaafeiloa i ate o tau uma. Malo fo i le tautua i le atua. Whaatalo fai le saufa inga ta mahama tina malo lo manu malo. Reven Tavita Roma ma le whaletua i a Tailua Roma. Reven Sava i loto ma le whaletua i a Peris de Loto. Muli anga tele soti ma le whaletua i a Potafou. Tina malo lo manu malo i a Pevita Otua ma wese aso faumui longo tae au muli pola. Fale o manu sava inaia Julia Moli, malo lava le talo ma le tapuai. Whaatalo whai leo sina si o tātou watu nuu,
Malo le ona sa ili soifua matua o lo fia ngai pia ma o tau. Fatalo fa ie o lo mafatia pia inga se ngase o le tino. Le tau mia ili fala efu ma le apulpulusia o tau fanga. Tau ia ina ianga le leile atua fa manuia malango maluino o tau ta o tonga tinga. Si o tātou watu no ufa apele pele o Samoa o loo iai a inga uo ma e maasani ila wa fionga le au mamalu. Fionga le tuia ana tui malele i whānua vale toa so ala uvi le lua malo masiofo. Tālo whalipa i o a inga ma o lātou tāma o tāma ma a inga le uso ngā pūle mtu mua i tu au ma lātou a inga li tai ma le va au whanoti. Tapua inga si o tātou motu mai sae ya sua ma le vai whanua fofoma ai tūrangi sa o le masale au mua. Ma le lau niu na sae lua, le awhiwhi o whaatui to o whare ula lau na matasi, ma upu ya te oile motisa. O oe maltu la whono i la wafionga ili sa o le o tasua tele tu fele, ma le whale tua ya sua Vivian Perfem tu fele. Whata alofa ili anganga whaalo alo le taitai sili, taitai ili vaenga whaie pui puia ya taua tangata, lau sisunga tu ila epa dokta sa ilele madia le ngaoi ma le whale tua mese o tupu mai e. Le vaenga whaia pui puia ia tau, atangata Samoa, whaftai fo i le HRPP supporters, lango malo si por kalame le Mount Samoa vi ingo le atua, le afionga i le professor le tō whamanino ai o le fō mai o le tamau a inga Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau roa manu wutsa lele, ma le whalitua, meise o tupu mai o le tautua Samoa. Profesa lango le soifua maloloina, Dr. Leusa tole fua tupa isa mau teke na seri ma le whalitua, malo le tautua atu nuu. Taitele lava i tato sponsor malosi mai Hawaii le fionga ia lilo fotua manu, ma le whalitua ia Baby Fretten ma le nofua alo. Fionga ia vui Nicola Wofo ma le whalitua ia Moli ma le nofua alo mai sini au Setalia. Sunga ia Felice Fiuse ni o tautolo ma le whalitua ia Maria. Ma le nofua alo. Fionga ia le manu ma le whalitua ia whafangu le alamisa ma le nofua alo mai Melepone. Ma alo lava le soifua manuia tu le epa whai ai ma le whalitua ia maungamu. Seu manu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta. Alofi po le patu uma Viena. Na nai whaumui na o le ana le tupfia ma le whalitua ia moananu. Ta alo fatele sia sekola siti katoo. Ao le matapula seu malo fareti funga so vale whaalama au. Tio inu ese Paula Banks fa asutusa fa e fili. Le sina le avai Maria Akiau sina le Burton tuala Maria Blakelock. Pepe si itia epa ngalua fisau fo i ese tatamala. To o amatai o maduloto matangi vila wano. Longo ipule peleti to i loa leifi. Fa mau moana e keloma. Ma lo lava le tapua i ma lo le tatalo ia te o tauti na maatua. Tai fo i lango ma lo si le fionga tai sili. Ia e mai se fo i le vaenga whaia le HRPP. Ma sili i fiti fulisia inu e tele ili wha so tau mamatau ma lo lava le soifua manuia. Nga whapula salua tele moas ma le tausi ia Susana. Lau fili a rona whai ngafa ma le wharitua. Sunga ia to alima le ifi pope tuala tamalelangi ma le nofua alo. Mai se fo i le fionga ia te o sane le tunai. Ma le wharitua ia te o matangalu wao leota. Tapua i le fauma pepa, papa o le i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Moi malo Danielu Tito ma lua timu. Whalitango ai Farani Swan ma whiao taito. Pupu i fatu Elia tau ili ma Filipina. Le musunga uta Brown Matina. Lono mataua ma Pauli Ului ma ngafo spulu. Pali i tele mo angu tuti apuna olo tango ma le whalitua. Whaanaya upo le vavawai i ma whaamalu. Mati malanga o ma, se Yulia li ilangolango. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale. Tuala tau uma le lua ale si o muripola. Silia la e o kene ma le lovi Bertesta lofa silia la e. Ma tau tia sanga la pelu se asom Celestina. Tu au pepe o se fase tema ma koleti. Si o ne haitang tau e tia taafu asu a maroini. So a pentito po a mai oi. RJS TV upati Ross tuile tufunga. Vai topi Filemoni ma le whalitua. King Solomona Vita Smith tau whaiula mea kingi le au pepe lome. Tupa yo le vai diningi mau moananu ma Marina. Tangalua tase sa matai ma Miriama. Falana ipupu pani pasa whaapoi ma whaafu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i whaasalafa. Tapua i kuka le tausi ma le ahi ngā lii.
Esa fo i le fionga ia manusina se Stefano tole e foa ma le faletua ia tiosa ia matai ia tiosa fa atonu ni umata. Mau salafa atali na pati o le stawa heni au tanga vaia ono sa itu fa anatu e te maulalo praise silangi a yang. Gritel matangi Jacinta Vitaliano to itu simati fuala au mana o seli na aling na hio. Petonia salele ma lol so ifua manuia. Veni kuva ma Anita Siliva le wi ima peta salu e fina umoni. Muripola mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pele sauma. Sunga ia kolisi leota ma le faletua. Talo fato e suru ngā tau mati erive ma faa umo. Misa fo i lusi pa utalo se walunga ma mani umai po a mai oe lusi. Tawa fesili a mitua na i malisi. Na mula ulu e se rali fau mati umanu malaya. Pero tiso moe mao. Fale ali o tu mua vili anau le vave ma Monica Pala Smith afa Malao Brown. Sunga ia vaya ma Janet Langshu. Whanaya tia sabalinga ma le faletua. A matawhai a Vito Yosefo ma le faletua ia Rayana. Moto sa ngele toi tu ma Anastasia. Piwiva lo fiposi a moa pe ilua ma Rosita. Matawheo ramo ta Hilton faumuina po wesitangi ilima matania. Ni male kau me valo ia pasui muli vai male tausi ma lai Felice Ioane male hainga pea fo le fau va tu anga seata male faltua ia Lisa Sole malepe awa tua Julia Leifi sunga ia Taila fa alua male faltua ia Litasi fautua lele Yosia Savila ma Jenny Tateo fatia lofa se milona maunga mainu woti vaina lepa Kate Charlson kuka tifa fatia lofa Faumoina se fosione malfaletua ia Alabama. Mika mulipola malfaletua ia Filomena. Nganga e holo toni taleni malfaletua. Papa sama. Pefo e talenga ia lupe soli ai. Falupenga malitausi. Masoe loloane malfaletua. Misa malfaletua ia Oli. Faumoina lea lali. Au waa malfaletua ia Lita malo lava tapuai. Lau afionga le tupufia faumoina. Le mamea ili manota ma Tamara. Talenga ili fale fitu. Talenga ia le muava. Tautala le po ma le faletua ia ma le tausi ia lei. Tofi lau ma le faletua le awanae. Ma le faletua ia Lina Tiulu. Fasavalu. Lui fasavalu ma le faletua. Tu ule au talili ma lo lava le soifua manuia. Pea fo ile fionga ia sua fili gari ma le faletua ia uli tawai. Taua ale toa peletise tamasone fiti. Saifoloi tula epa malo le soifua manuia. Ta lo fata putoa ia feta fa aftai lava ta putoa. Saifo fa pea fo ia le ata awe lua tavale malo lava le soifua maua. Pita le aututu. Manu le leua, pea fo ile sunga ia eletise manu le leua, malo le soifua manuia, mese le tapua inga le kalesia katoliko sa moe ruti hio lau fetalenga le falifitu, lio voli tufunga ma le tausi ia natia, malo lava faaftai mo le asoa nafi liuliunga tali to fai le taulangi ropeti Stewart to le foa, ono fia na au mamana ia ma le fionga ia sula deisi ma le nofoalo, Elisabeta ite tamausu, Tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka pa ka tonga tuki. Ma lo lava le soifua manuia. Sa mau le atinga ngai ono so di tamali i ti mani sa mau le tausi ma le ai ngali. Ia ma lo lava le tawata i ne ia sopa i o le atua. Fa manuia fo i le atua lau fa sau nga sa mau mai pest. Ia me se fo isi o tausi au lei le mafuta mai on mamalo le atunu i lungo apio folinga fa apia fo i lungo al tatou YouTube. Tai lava le whaafeiloa i mai mal tusi mai le mamalo le atunu. Ai o le vi inga leo le atua la tatou felosipi ai le nei tai au. Ai le nei tu la o le afiafi. Whaasolo i pia le tatou porkalame.
Lo wali ua whaafetai I lo walofa te le mai. Le vi inga o le atua tapena ina le ikali le au whaipese o le ola toi fuata ina mai Samoa. Sanga vi iai pea ma sanga wha maawalungai. Le alofa ma le anga le lei o le atua mo tātou le nei aso fōu. Tātou maua ilo nā alofa ma lo nā anga le lei. Ia te ia pea lona vi inga. Nei maso umai whaava mau e whaava mau lava. Ia e wha māloi ma to au tusi lungo apio fōlinga. Tā pēnā atu fōi ia le tātou so ta inga I Samoa ma le whionga tai sili. Ia a o te taritonu o le pese lea I momori atua ia lo whaanga. Mo e o lo o mawhati a pē ngase o le tino. Tau mia ai le whala efu ma le apurpurusi o tō whanga I so se maota ngase. Lawa ma maota o lo tau si ai le telo le soifua ngase o le malwa le atunu. Tau ia ina ianga le leile atua ia te o tau tamatina. O so tua ngane maise o nai whanau pele. Ia maise fo ile. Ia lango maluina o tau ta o tonga ti ngai o na awanga le lei. Maise fo ile soifua matua le mamalo le atunu. Malo le tali ti ngā. I lava ina. Ti ngā le soifua matua ai amu ia o tau. O lo wha popo ina pea ile atua aso le tau soifua. Pese le amo o tau li liu mai. O le tato pokalame mal tai sili.
Tosun male 5 minute ona tale o le itulai 5 isini au se talia. Le vi ingo le atua na tapena ina le kalesia e whakasa. Mai sa maunga pe ono tau sila. Ma mai moa mai ai, a mai se fo i le whaafonga mai. Ia vi ia lava le atua. I ona vi inga. Ia e fsosoani fo ia i la tau o ele i o se lotu. Pe ye sili aku lava ngo fo fa longo vi ingo. Ya vi ya ile atua. Ya talua ile o le wa mafuta mai le afionga le tai sili. Ya le tai o le vaenga fa ye pui ya tawa tangata Samoa. La sunga tu le epa lupe soli ai a welua fatia lofa ngalu malemana na yoti ai ono Dr. sa ilele maliele ngoi. Ma lo lava le soifua manuia, ma lo le folau, ma lo fo ile tautu atu nu, Dr. Tula Epa. Ya, lau mo atu, lau fiona te sit. Tabalo. Ma lo le soifua manuia. Hello. Ya, o le langona le yatu, ta lofa. Wa, la alutato. Ya, le wa umana fa ta lofa tu ni asofo. Ya. Hello. Ya, ta lofa. Ta lofa lau mo atu lau fiona te sit. Pea lo. Ya. La wa matatu lo. Ya, le wana ngona atu. O e sape saul pese a. Ya, ngawa uma. Mo uma pese. Mo uma me. O ya. Le wa man fatado fatu de tatu pokaname le fiona te. Ya, walele. Ya, patalo fatu fo le netu la fiaf. Le fa fon mai ale malul tatu tunu o moli te ia pea ia por kalame ale tatu le tio fa salalau le moto vi inga Mari da. ya atu kai voi le tautua tunu ha fetai da. le tulanga lava le fa salalau ma fa lau loa Taida. o mata upo o ta wel fa fonga mai le malu le tunu o lo piai ele ngate Australia, New Zealand, Samoa, America, Samoa, Hawaii, mainland United States, ia ma fatefo i ma Britania tele Mari da. Europa. Ole tafkaile na Ha taida. wo mlaku le ana ilo to talanga amatai e talo mala kapil Mali da. automato mai o talonga nei al man Samoa sulima to sa iliai se tato avanoa e to vai e la capia la langi la fa Australia Mari da. ya ma ole talonga le sa fa Italia ma le talonga le fa la ma Sepania oni talonga matuai longai le maua lunga al fatinonga e au tele nei mai Europa. Mali na. Ai wa maua e ai le si le fia fo i le tumu. O lo lava le taleni. Ma le tomai ta alo o Samoa. Mali da. Ave fo i la o fa malo i le pule fo le tato ya onga e malato fo o avele lango ta te fo kilangi sa ta alo o tele
ele manu sa mo ya so tuna ole tulanga fale tonu o tato pulenga taluai sa ia lalo ole con kalate ole al manu lauti a toa le pulenga taluai ia toi mo sa no al manu sa mo Malia la. e ta alo ai le lesi World Cup le o sto ai Australia e au no male to to sa ili o sa no ia na sei lai le pulenga Malia. ia la le wa to sa ili e ta to wa no mole of ya tu i tono ta longa alla langi le afai ai ki Australia ma e tele le patinonga ele tamata alo lo ye nei mai moli alo fa malo ya ila to uma sa o awa ila son nothing o bate tu ina fa maso longa ole ta longa o te manato e sili on la fayatu sina o tala ile history pol tu tato ta longa le la kapi Malia la. e mala malama le iai ia le totele o lo faitio ai mai se ole tar sanga ino al tato malo ina ia aua le tau fia le so sangi tau tupe o tau finei e ane ile manu Samoa e faatino ai ala tau ta longa Malia e kwa se le mele ana o ye nei Eh. ma wati le fainga tai tan na usa mo on ausia tu langa ma awai ele ta longa le to vanga la lang ole ta longa la kapi man tuafo ta longa le ole soka ta longa mua na na faturai mai Europa ia ele i faia ia me o la kapi ole le ta longa na fai soka wa ta lo soka ia tama e over se lauto sanga taluai onga le la valole tama ona kikil polo e ka lole si ali pikil polo ma ka mo e malpo Malia la. le la fa na mai na le la kapi la tupu le nu e ngo la kapi le la vo i fa ngo ya le ngo ta longa le o la kapi ale la lo langi la e ma fuli te le soka o le la e tau ia pe le ta longa ni la kapi la lo ma voleva tau sanga o avea mata longa amateur lona winga le se la kapi mata longa fo ia athletics Malia la. ele ko kongia ele professional ele winga na o professional ele on ta longa fo ile tu tongi ta alo pe on ta honga le mela na sa wele la kapi mo me o ta longa ta honga fo ile e fia ai tangata ma fa alwelo la tu pebi ele ko kongia Malia la. il tato ala tu langi na le pawal ta longa sa tongi o soka ma ta longa le la kapi wal wa ka wa inga mamuru umaku ka maka alo la kapi le ile liki ona tupu e lo le manatu e sta fo na professional ia la kapi la umalo le ta longa la langi ele to sanga ya pe so i vono tu so wa luas fu valu to sanga ta wai le nga fa ya inga mo se kaimi
ele awal All Black ele awal South Africa ele afe msalawi volo o inala la matambai lo la on la professional po talo tongi lo kapi ia ma ina lo le la matambai ia fa fitau awa tau ma tani le ena ole pa wa sito ina o una ia lo kapi o sto ina lo aleni Alan Craig to tongi ia ia wa fo pa wa me mo me kausinga kama ia ma fe malangai aleni ku pefko ba dia da na asko inga la o fo yo alen ile fo into soni el malo ave ya peta ya wa o malo ta longa le iva a fe sla i volo what turn professional ngo folo alengi male yungi la kapira na kai ma fakau le man Samoa ini ali fai presinisi millionaire in New Zealand ngo ya Sir Michael Fay ma David Richwhite ya le la pura i lo ko lo ya le man Samoa le sulima male ka ko fekul ka mi kongu le ole ka alo pre one si million ge ko le ka wai foi mala o fa mo ele ka wa na le ka lo o lo ele lu afe mal ko fai lo le ka lo nga vo ile la kapia le langi bel pone o mawai lo nga le fuafuanga ale aol ko lua le o lo ka longa ka el man Samoa o nge lo fa sala lau o le a withdraw esel man Samoa le ko awai ile ka longa la pia la langi o le sokope le lang o solo ya o lo ko mel ponga o lo ko la au ko lua le o fa lo ya vai ale au le la kapia man Samoa ole au Samoa ma le la ko ko ya o do e ke lo le fa el merna e ke lo le fa sala o lo fa sala la ole a fa wa pele le au Samoa la eslingwa e o ma le lo man Samoa le la ko fa ka mai lo ko fa ka mai le yumi ia le man Samoa sulima male man Samoa sulsi kul kan mina le ni au kenye wa ma na mo ba ya le la ko to mai lo ora ala no wofi ko kongo le yungi lo kapi ele tau sanga ya fei se la wi vatas ole les kenye ole Apia West Union e fa au ku ile au malisi le au vo ile la kapia malisi ile kai milga le champigny au le au a malisi ile yungi le kwai yungi Apia le lua yungi tele sai ile kai milga le yungi Apia ya male yungi foula le Apia West ole mena na le ngo wa ko le fa sala i vakas ai o minska ko pe ai ngo walu i ko o le place ole yungi le kapila le Apia West o ke lo ko ele so fiesa ya a fongo o mai fai e fai le poco fongo ole mal ole afo il fa quel malo scoingo ale e cui ka ole garage o ingala o lo kulo ki kilolo e mo kwa mo mia la o kapil so son el malo ele la o sa lo ma ka ngo pa mia ya to fila o eti al sanga kon fai sem so san ale ya ma fale lua ole malo ngai le lata malifa fai ai lo ofisa
o le yungi le kapi o se kaimi mua lea. Wei ai o fisa alo ia ale yungi le kapi pasama. Muri ange. Wa o ese mai ngā. Ai ku ulo ia ele konsul valu e kaelisi. Fau ai me fale tele ole yungi le kapi e kona mako. Whawhiangai male kaporo. Ia. Ole te lele ngā le sosangi ngā le iai. Ea ma o kalangoai fo iskoinga. E kaunga mai ma se kupe whangai o iai. Ia le talonga o le sosangi le malo. Le langa au mai eilo ia mai ngā kupe ese ia. Ese kupe mai le malo. Ese kupe mai whalapoptonga le malo pe o sifa. E whakingo ai ia kalonga ngai. E le selengi au mai le World Cup. Ai le kai lapa. Kai mingai kusa 10 milionga le mea e whanga yo iai kalonga por kala me umale. Ale yungi le kapi. Ai e a fo i e ongo milionga e su ele au le kapi au fiai ma sosangi a mai malo. A o palmia. Au mako whakasi foi ma fia me. E a male ongo milionga au mai ele yungi le kapi la lang. E whapikoa mo malanga vo ia kamaka alo ma whai malako sele. Ore kulala nga lenga iai kako kako au kele ma koe foi mai ai le whafoenga o le manu Samoa e whafoenga koe kako yungi le kapi al tau sanga la e luafe la na ritaya i loa i esto i lo ale a utei ko vinga loa le kai inga mainga le la kapi mai kai milanga se kau mai el kai milanga wala ona o ta u le mele o le tele le malama ma dia ele tulanga e mo mia e so sali mai le kaki alo e mantua la mata mai so sali al malo la wa u fale atu e te tonu ia mori atu fia me fatoa vea ma minsta la fe se lau i vono ma sa fa ia i tonu kapeleta ia masila fia ia so sani au mai tau sanga uma e una ia il tato la kapi le vo na fai masalo le tau sanga puri le hawa ta pena mole e pulel fai apani la o na vala o mai el ko vana Amerika Samoa e kinalo kamasias ai o malanga ia e kalialo ia le lako pasela wasekala na o mai so swani ile manu Samoa ma dia le voi la mato water luai ele tomo fai fai nga tupe Amerika Samoa a walta penanga le no ni falani na ruta chefe tala le mena na maua mai mako mama mal au kapi ia se manula ia le ma to na ina fai male sionga ko vana lo ye nei na to i fai ko vana le na lo fai lo sulu afe fa nga yo yai e so soneli ele matu sa ina se ni na lu mo walu ya do fai ele tom fai nga su nga tu pene ke le ne kopu ele fa nga yo ino tatu lo kapi ole manatu tamata aro o fa ra i kupe ko kongo ole yungi ele amatanga mai sa tele a fa fitauri sa fa fenga male yuni ale kele yo fa fitauri ele mea le fa maoni
o tangata fo i e whainga ruenga o le iuni. E o e whakingo i a kaimino sanga i kua. E o ala ma ale tino e tupe. E te tau ana to e whaola mai tupe wa tupe o tupe. Na o mai laka pia lalang. Ai koe ave i o li poki whaungai. Le langa whale kongwai le tala le tupe. Ale yungi. E le si vai kaimi. Ma kau fia ele a fo ele yungi lalangi selling. Ma mai e loa le lato fai unga. Ia whaine le iatu li poti. Ia, a toa tau sanga e lima. Ua le nei uma masu e la mama. Ona fata am whairole on talia le tau sanga tatou. E sa whai te tonu. O le fonsilia le yuni le kapia ale la lora. Ia le lasa tau whairo ia e se manu. Ia le tula i mai o le tatou ripule o ia nei. Le sunga ia whale o mawaenga. O le tangata o le vanta alo i le mansamboa. Ia masi tamalale na tusi e na te vaia me tau tupe. Na whaale le a toa e le tūlanga o ripoti umai ave whafo. A toa e le lima tau sanga o mamā tātou tala tupe. Ia le lan tātou wafia tuairo nei i le fonosili o la kapia lalra. Ma ave ai sa mo o se atunu walo ia whainga whaavae. Ale yuni la kapi, ala nga ka kawale ye kangai. Sa ye fiti wa kuria sa fiti. Ona wa fiaku por kiki kongo to fina. Mo me sa ke le e kula fonga ale a fo ile yuni la kapi la lang. Ona asia ia whainga fa por kiki. Mene yo to fina. To fina ki nono. O yuni lo kapi. Ma ia mulmurita ia i ta ia lalo o mai whavae le yuni lo kapi. Ia manino ma ia aua ne ia ni tūlanga whaletot. Ale talumaila le teime. Ale mantua tau sanga wafele na mawai ai walita esto ino o alengi. Ia ma o te tai mai e lo si tau mai le teimil net. A kilo la i le maoa e al mea ui e le la kapi. Ale la rolang. Mai le natei. O leo ui e on ofisa tu mau. E le teimil nei. Tosu va e ka e whaiaini si malae. No o le maua lunga o le kapi o Samoa. Tai to sulima e ko fiku i le rolang. Ia, mai ngā o fo Samoa, e le kai ko sufiku i le u mio le ipu la. E te lea ko nguu, e kai ko fiku, te lea ko nguu e o mai ngei, la ko ke le ioa e le u mio se ipu la. E o fo ila e le kalua ngā o kura i a kua ukong, e le imisia se World Cup, o a wai Samoa. E foi kula ko a misi so ya ka foi nga vango ave se fa malosia sia ko mai ko kongo le fong sili ale la kapia la o le wa yai foi ko kongo mo o la kapi pai le wa ye kongo wa pe la kapi sulima la kapi la kapi kai ko fiku. Le wa yai la kapi pai. O le fo i wa yai la kapi kenge ka mai kai. Le fo i ko kongo. E le kai mi kongo le fa nga solo ai. E le kai mi le a wo fia ko kongo. O ke fa kai ia le pule o yengei. Ia fa pe fo i ma komiki o pulenga. E kau whai ngā rurue i au siel wha mo noe mo kako kama whangau. O kulanga fo i whapolitiki. Leanga mapuai o ngā balanga mai
e o mai musu le All Blacks i le rua fe mai pat. Mo O se kai mo le wa mai se All Blacks. E ka alo e rika alo mo siki e rika alo mo konga. Ale mo mai ka alo sa mo. Ia ngo soka inga ngai mal mi ska ka longa. E nga fo kai mi rua fe mai pat. E a fo la kapisul lima. Le nga fa yai ka longa ia. E a fo mangua e maloi ka ko. Ya ku langa fo anga ko mo bio se si lima minuke. Mangua kai mo mo le fa yai ngai le All Blacks ya ka ko. Ole si me kaua. Saka ko awe fo ilua e ka longa fo ka ko New Zealand, Australia, Amerika o sopatok e lua e ka longa fo tamo a pele unga ko kolula e ese sa mo onga ele mo wetsa ko pe ngala na wai ole ka ko ai nga makwa faya inga le awa o kilangi e ka ko au faya inga le au Highland faya inga le au le red ele ma rosi ke le maksa mo e nga fo kai ya ole avo o se kai mo fo ile wa maukuai kwa maukua ya officer i ko ngai mako nga wa faile unga malo e liu le fast lau e kalanga ko anga ko ngai mako e faile mala ka alo uma e le ngakala nga benefit ai le yungi lo kapi nga benefit uma ya ka alo uma e le soka e ai le golf e fa pena vo mal ke chiki fa ia fo ka alo o lo ia fa le au le nga fa le lua mal fiku sainga ia ma fa le sa fa ia si de ma le la mo kwa mo ku uma ia fa ka alo ngai a wa fa nga wa sa mo fo mal vaenga mal fa ka alo a wa le ia au fa au leanga mako amaka ia amaka o fanga au o le vola sa au awai e le si foi ko vanga al Pacific e kelea ia nga yo inga sa fai o le vola e le fon kelea le FIFA al soccer fai mai sa monge nga ma le fai e amale nga e le virus fu eka ko a fai bulbuli le fai unga boku longo ai ka fongo le FIFA sokal la mo bien se la ko so sangilenga mai ya bale ko miliona amakai lo le office oile pale kalo ale FIFA i ko nako ale vo o ko kiki mai ya le malaya ka alo fawa e fa malaya ka alo e o la pia pakala ua faunga iai le ku isa e o la pia paka vai lo uma la uma kango ma lunga e le FIFA e ku pe 20 miliona sa o ko kikia uma nga fau ya onga avelo le malai e me fai mai ka longa soka isa moge ka wele unga le o le fa vanga o mombeo ele ngel malo a wa fanga ka alo sabo mole lumga ba dia da le o ye ngei le afo ile le o ko faku langa le makara ro fo o ka longa sama ko foi le unga le maku kongo fa vai a wa ka un fa popo ni miska skolua e vaia le langa ma ko kongo o kula fongo fo e kolu leo mai ngai
o lo kam fai pele malo e ko kalepe I. keu ngat pa vai le langa ma ko ua iai e ko kongu ia minskai ko rua mo le ko ku inga kangalua ai mai lava me ka longa inga ia lava ia mangoa mo fanga wa sa mo ka alo lo lang I. o nga kai ni ngai o le kele ka ko fanga ele mo nga lwana Boy. ma ka longa i me ka entertainment le wanga ye la lang ya so me ele fainga la pe a fa le kongu wa o ka mai ale mo le ngo ka alo ai ma mawai ia kupe e mai yo la ko makua fa wai fa le o la ko ainga ole tulanga taua le na I. le la ya fo wa kelele nga luenga wa fatino ai pawale ole mea e kau nga fa vangan selling I. el tato malo fa kau mo fa nge sa mo le ko mo mai Ma dia o da. le fo na le manao ia se so sangi bolako ia le vanga le fa na usa mo Australia le na la to fa ia le ta longa fo ile la kapiliki ia le nga mo kwa mawa e ai le go sa mo ile lo lang ko kiki a champing bo sa mo mi ai fo la to se le ale winga la fa matalanga ala fa tuanga tu ala lo le malo kau ka vai ko me ia awala ga ai fa potiki Ma dia da. ala e fa pe leo tu sa fa ia tu i ke le sau i se nga fa potiki Ma dia da. o sau i lunga le tulanga o trans kalo ba o sa kalo Ma dia da. o ka alo soka o ka alo lo kapi o ka alo kiki I. o sa o ta alo vo il athletics o la ka kalo I. la vola la o te loai ia le taua mene o le una inga o ka longas mo fana o samba Ma dia sa da. o no ko gaso el aso na sisi el fua ma o matau ia fo lengia tamaiti matene tiao Ha do fa. ma o manaku tupu eso manaku o hanga ruenga o le asa ili mo fana uni samba ele makua lofa kasi ale mea ale mawhai ona a vatu le malo ni ngā luenga I. li liu lo le tūlanga tau tā longa Ma dia da. o le lalorangi le ngei le au tātou wawai ia e whai lo tā longa tumutumu ia whalakaro afe mafe kankai ai langa le melanga leanga i lalorangi entertainment Boy. ale mfailanga maua ka mai siria o nga kele kupe 4 milionga kupe maua ka mai kiki ko kasi ai oki ale si fo mai malesi accountant ele kai o si milionga se kupe na ka maua Ma dia da. al kai milinga wa o se furu mo kupu milionga kupe maua ele ka mai kiki ele ka usanga kasi Ma e dia. mene o talonga ola la fautuanga ele malolo i nei a le o to fatu ia le Ministry of Sports I. e te ona mato tu ua tonu e whanai ina ia lo ia ma tu ia seleni e ma whai ai on whangai yoi ia talonga nei Ma dia da. ave ese fa politiki palpala ele manuain fa na usamo ale tulanga na e fa fitauri ma sanu tupu I. fa fitauri e tupu metea o le ko kongi ele yuni lo kapiku pe kama Ma e dia o da. e ta alo wa umana tongo umang saingi se ngai o kulo ane ya isi o tātou watu nuu i New Zealand, Amerika, whaila tō sua ngā tupe.
ngele ngi kamai ai le mai I le yung wa ola I le spoil ai kamai e tulanga fatea ai sa tau na mai le yuni o le fa foi atu le yuni ya ko te maua a tama fa na ko samo ma dia da ba wo o ina tupu ai ba fa la ve tupu nei te mil nei o le fia ku pe e va o ba ia ke le aku ku pe pe o nga so ngi fo e mata tu tra te fa la o fa ia la ko pisingis o su ku pe ai bo ena vanele ni nai bea ai kanga umbalke bo ide le tulanga la le na pa fika ui sa fa fenga I pe bala yungi la kapi o ke fia e le pulenga le we nei ola wa pulea ol fa ya onga le we nei ia sa ia fo I le tulanga la el fa ki o bai el pulenga le la wo I wa ver nei ma fa ya onga le fa to amala malamba le nei e fa ngata ia fa fenga I na ma committee pulanga committee o le board o lo o yai male ia male li pule fa fotua ia I mato I se le ni ma sa vali ia le board sa vali ia le board nga se le nga upulanga e la fo ma ia te au ma le committee ia o manatu e ta hotele le e fa manga me ia bo on o fainga fa vai na fa tatia o le manuia uma ia ta longa uma ele lava o la to malai ma fa ta alo e ta alo ai ia ma mai fo masaina faile la fo ile malai ta alo ele apia park e ui e fa le kongo malai ka pinga ai e le o mafai on ausia ia le lotele ma le umi fa va ma lo ko tikia ale to no le ta longa le ma lo plati bo ole o mai a mal muswa te o mai ka alo ma se ko e lo ka alo mela mucho e tele o plati o mai ka alo pacifica ala ma faian fatino ele malosi of sota ingale o male fa pe fo e male minister pour les sports ani sila ele pa inga takwai ma dia da ya ale famtalanga la ta o famtalanga lo na lua ale mele sa o awai ni sila mal tua fo ole taimile nei ane ai ia tal sanga ele se skai Jesus came. La ia ma se skaini. O puia va pese va como mori. O pu ka fa valea. O pu ka fa valea. Ele ai se skaini. Ade ma le tole. Ole aval no le o to maua. Ole aval no to tilo ai. E fa un seren fai e New Zealand. O le lea mana ia o le talo sanga o le fai unga na fai le Privy Council o Teltania o tangata umana whana nau mala tau whanau e le vale a feiva se lau rufu wha se tau e lungu mai le a feiva se lau whaiva o tangata Citizeni o New Zealand e le taimi lea o avea ma atu no puipuia e Peletania ia New Zealand o Samoa ma le atu koki o lona wingala ele iso na whaia e Peletania o New Zealand o tangata Samoa o tangata koki o British subject oma o tangata Peletania la whaia e Peletania tu la whono lea o tangata Peletania uma ia tangata whanau i le vale tangata Samoa le la whaia le velo ma tangata Peletania le la wa o mai e vea losa e whaio na vea
o tata umane o tata New Zealand. Iai ne whapea na whai se pania ma Portugal mo le lima se lau tau sanga. Na lato ale e se ai ia sikisengi o kaka yukaia. Lau koe whafoi ma sikisengi nga. Lau koe whasikisengi ma tangata na so loia. E Portugale ma se pania. E o foi tangata na ese so loia. Whamalosi e kila. Lau to e whafoi ma sikisengi o whanaua i lato. Na ese whamalosi o lato sikisengi. Ale mela wali ali mai. Ua matua se sini le mela fai e mautuni. Ale matua se sini. Ele tala whengai ma tula fono na whawai ai ia tulanga ia. Mai ele ka o fia se malo. Se ia te tau as tangata. E tau fia longa siksen. Pawala le sima fofonga. Le e ratul tato malo e fatea. Ole a faila ayo ele nisi e no foi samo le fai el malo. Ole fsili nailo fsili tauna fsili ngia se malo. Ele anga ole sitseni. Ole aya taula na ale tangata. E pule ia ele tau fia e New Zealand, ele tau fia e Australia, ne la tangata fia ni sia tunu. Ele tau fon tau fia tato tangata. E o New Zealand tau ave le lato sitseni pe a mana oi. O le tulanga la le na e matau. Paulo le taimi ave ai. Ele se si taimi kwa. Mai no mai foi le mato malo. Ele tau sanga e fei se lau valurua. O iai fai fati kaule nga. Tangata o ese masamone. O na liu lola o le malo le it's apipi. Fai le me masani. O le me masani. O le le create employment. Fai ati nae. E mawai ngā lue ngā tangata mga fia ngā lue sa moa. Ai mai se o le whaisa o tofinga. Mahadihera. La lewe o le whaisa o tofinga. Ia muli tofinga uma. Whaasala lau, ma mai tangata i ki tonu o leo whautua mai. E le komiti, taun whawhai ngā luenga. Ona e iei to mai. Whapitoa ma wanga ma. E leo le mele whai nei. Wa mai tangata o ainga. Ma wō mai masani. Ai mai se tangata na whaamuta bua. O le sol tula wha. O tūranga la. E whaatu poe musu a tangata mo e te loa. Bo ine. O le tūranga la le la. E a fo e lea sa o talia i New Zealand. E malama le e fo le malo. O le mtao puna mtao pe fito i tonu le malo. Ai lato te le tau fia na ele o fai o tau New Zealand. Ele o fai o fo i lato e Australia. Ai sa langa o le aia te tau na e pui tu la fono al malo o fatas. Boy. Le tulanga la e mele fe malanga ina. E makua mawa e mele fai le tatu ofisa ime. O la martau, o mele o kaukala ia. O la martau. Pe o palangi e kauke wakua i Samoa. O mga o uma inga ia o aku fo ilele i Samoa. Na whaaloko leanga i kaka Samoa. Ba ingo kanga. Ma whaafai ka o nga ave ia inga lako visa. E o visa o ase singa. Mele o mako makau. Mai whamaukia mako upu ia wha. Ma dia. E whaingoki ei o ngā alu Samoa se hoki. A mo kwa whaika ke le wau mai singa. A le lawa o mga ave e le se skaimi.
Jesus King. Al kai mila fucking wai. Ala la vela nga o fa nga kwa yang isila. Ile mele ole afo ile ole 6 cents. E sa ke le sa po ka fi 6 cents yo. O le tulanga le yai. Afiai matua mala to fanau. Ya. Ole mtabula la o mala ave. Al mangaku le fa pea. El kan mulmuli ele se kan mulmuli. Al to fa malea el berga. Ele se kan mulmuli. Le wa ave me taun ave. Ba ele se kan la volna o fa malosia ki nga ma wa o le pneumonia. O fa malosia fatasi malafionga ele suite taia la wafo e fa perfo e male autostusi le fionga le fai pule le tlenga ya lala taua le va ai maiolato ua makua wakua e fai pule al makha e me se fo la le mar la male nei e me nga kupu fast food ka san kalwa bo ele de ole samtalanga la tatou ta no foi ma tal sia o que fai aku wa kumu e lo masas e como fai ko su e mais o wala Paul Valele ma mawolo wo so fiti e wo la ku ngai o kilo la ngo Valele fiti ko fa pe foi ale le anga le be makanga e anga le be kuko yalo o fa fele ka ku valele ale ko e ko e ka sa ya fiki su e sa ngo o ki e mai ai o ki sa e me so o le sa ka ia le malo o nga le sa fai o le o mai valele e fa fele ya i ka to trata makanga ke le me vai ai e falinga ia nga fai le nga fai hawe ai ku mai ele fiki fai la la wale atol trata de mato mal la o mai ona o ta sa mai sa mo ava vanga se vai na tele o le mato valele fa feli mai ai ila to o mato uso se vai le me makanga ole kuko ilalo ka ko ka kam fai nga e ngo afiki fa sala lau o ya wai ole ko mo makiva ele a foti ka se vale le wa mai ai ole right le fele ai ole le senior samo ole samo airways le nga ole kami ma kilo e be kup bale ma dia da ya ale o mata abuelo na fia amatai la totala ele umale nga faftai ele ministavo elfelma ma dia na ua silfia lo ole la walu yo ya fai mal pepa taungalo awai fai mal tong fitigo au le sak la no lwane to se ya le kele ale ngalwenga sa fatino totoa pa stai fo I o mai ya me se fo itene to sma sa la to watu ma ya ele itemi uma sak ya la lana fa mai ai au kila ya ma ua la ngola ko to malos to ato to ko le malos ya al fa ua la o bela o malatu a mata tuai mai se tapo I nga fo I sa mo la al Paul Mele wo o el tu ina al matu tom fai sa ya le o le lopo le luase mal tolu
sa to to fai ai ia nisio tato atu no te mantu le ia para to ia maiava viscota mantu foi o tau maiava viscota o ia o le loia sa fai pule ia tato ia mai loia foi New Zealand ia sa mai la ia te na taimi sa o talanoa iai se i o lea tu pele amaloa se i fatino pele ia le tengai nga sa ineva ai o le taimina na sa ia tulanga le lei sa fatino o le taimila le wawai atu nei ua ngai in ke le mafaufau le fai mai. Ai mai se na yo tātou tangata e fia o i malanga popo, e ka o fiofi. Ai nā tono no mana tuai loa, ua e sel taimile o kaulonga ngā ioi. Ngā ioi lo tātou. E le umale ngā whaafitai e si fai pule le la tukoki. E mai se foi le ia tamari le tātou atunu. Ua lato poto. E la ua luatu foi le tātou por kalame mua. Ma matua tātou tālu sanga ia tamawhai tātou New Zealand. Ma Australia e langal matau pulea. Ave ala la whaftai ia la tota ia el committee ia le fionga ia nai o le fo sa fai pule New Zealand ia le fionga le sunga ia se yuli ia fa pe fo ia tamatai to filau le fionga ia pito ia ma e pena foi ma maiava Viscota le nei ua na malanga mai lava lato ia lato lava tope o mai Samoa ia ma fatu manatu foi il tele on o to tele pe o ia manatu foi le ai longa to ia fia lato la lava e penga fiki lalo o le fai unga manino ale tu la fono la pasia pertania o la pasia mo tangata Samoa fana nau le piliota le mala to fana o la tu lava o tangata sikisengi New Zealand ya o le toe fa magalala o le mta opu sa malanga tuai tal sia ia famania le tua i tau whainga wa le mea uma ia tātou te ngālu rue ia tātou te whātou tua pe le tua na te o maia le whai unga le leo mea uma mo tātou tangata Madore, sauna whātupu lau whionga te siti. Le o whaafonga atu le pai ala si lasio le mamaro le atunu. Ma sani au na whanongonongo pea a paurta noa i lau whionga te siti. Wa fo i le whaamalamalaina te leo tūlanga. Le lei tūlanga e hao nulu whautai fo i le mamaro le atunu o lo whaongonongo atu i whafo. Na e tā ua loa le mistale ia finale ia valasi o le whalemai. Malingi lo olo i mata. Ia, tusi mani mata senga. O tangata sa dato whaia ma whatulai o e matono le palimene. Ia e whaitai lava i le tawhalu whinangalo lo whionga te siti. O e whaamangalo atu iai. A le mamalo le atunu. E le toi fia te pai i winga o ne mista whaali lo whionga. Ia, rasi e atunu mata whasili le. Le tūlanga lea le manu Samoa. Walofu tasi tau sanga wai tūlai mai tau awina le taitaina le tatou au, whatamā le tatou au. Eo ni tau sanga se tele,
le feua whalonglongo ma manino le whawhanga le maru le tunu. Ia sa papena na mai e nisi fo ia pālangi tatu au i pēr masuma lua tausanga. Ia o le mesilia ia malama pēr o tasine mea o lo whaasei nai. A le fesili lo whionga le teite siri. E fia se vaenga atu pe masani au na mai fisosuane na mahalo e lango e tatu au i tu sama nei mau whamamianga sa mau ai fisosuane i le awale manu sa moa. O lo ngā solo toile ma malo le tunu alum whanau. A wā se sa ili manuia whamola whionga le teite siri. A le ai la se ele fesili. Tu sa la lata il miliona ta la sa mai la ele ngata mai malo a patela po e mana vala potonga ea ele sifa ea mela o tupu o le tulanga lea o yai malo yai se tau e va pe tau on the tuso umal faingo au e mo kwale kal sengai e mo kwale kal sengai ele kong o fakusa o ta longa i al soka o la lama fa tupe mai ele fifa la lani lama la tu sele Maria ya e va per la fo il city e se lo ase le nia e a foi o mai ele titi la lani e so niai ele fa ngai o ino ta longa titi nei ai le fa tela la kapi la na mo mia tele la kapi ne vo your sponsors la to o business e so mai ele la kapi sa mo ele vo tipi ele so ni na mai ele Vodafone ole tulanga whaingatala na kipi ma sosani masani na mai malo ole tusa wala chisi ya melanga a ese time de fa fo mai la tunu ole fa fo le au mana ol ma bla male ba dia da a lomba ya ole ale a wai au ise tawanga fa va malo ya mala blama le ele opso son bail malo ele fa tu pena talonga le kado fa a tawale me e tawo o nei to mfinga e mo fa na wo samo ma dia da to mfinga malo fai e mo fa na wo le ngato fa na o tama a fa pena po i matemata ma dia da o le o mato whalongolongo atu whawhitai lava le o malama o le fo i o whamawina wa fo i le whafonga anga le mamaro le atunu ia tūlanga fo i au tūlai mai e tau awe mai tātou au i le tūlanga lea o le tūlanga lo i ai nei lau o whion te siri mai luafe o tōru se o mai lunga le tausanga nei nei le luafe lua su marwha ia au lea wa whafonga le atunu le tele o fisoswani na ala mai tātou malo a lea lau whamotusia o no ua whaatutusa ia nei lo le manatu ua o nei me uma ia o le whaamata le asisi au wala e toi whatau nuu ai me uma ne waon me nei o le wai luma tātou e whoringa mai o koe aru ka koe lalo whaamata e se swinga pēr tūla e mai le tau vahenga i tūlanga i toi whafo in me le wa le tātou au la tātou ele se whawhita au tātou e whoi atu le HRPP Maria da o me umale o ai atu tau umane ia o ai atu tau umai a whanau a Samoa o le sa ili el malo ngā luenga a le noa ngā luenga ta longa wa ese ta longa yaso nei wa leo ni ta longa ta whau ai mai a ta longa e mau ai tu te whanau tau se o la to aina o le to telefo i whanau ia ua atu i whafo i Europa ua whatu la tu whale whatau la tu whanua New Zealand ma Australia ia mai nei i Samoa
ua motua tulai mai le tulanga malosi o lato ai. Maria da. Ngā ruenga nā le tātou iuni la kapi. O le fai. Maria da. E le ngata le una ia o tātou tamata alo. E ta alo le mansa moa. A le una ia fo i o lato konkala ke ia maua. E tono Peltania, Airani, fa pe fo i ma palani. Ya, na le foi to te vai atu na le Samona e no ya yo le lanta alo mai le au Italia. E ma tamale aki le ta alo mai le au Ireland. E ma le ano na le ta alo mai o au Europa. Mo ya le wa fa fonga tu tato ya o e uma lo fa tato au man Samoa. Ia e te lea wala, whainto e fo i tonu le whiongo le te sili ma le HRPP i to e mō uma whasosoani nei. A olo mō mai whasosoani mai le larolangi a lakpela langi pe le aipu wa whaamuta. Lau whiongo te sili te whamenino mai. Ola e whai ma maua mai la i selen. Ai mai se fo i lua na whaingoa matai to ina leo toto. Ja, man får få i det her fjerdstøjende, når det er i nalfollo. Jeg er jo på kalden i landet. Jeg er jo i Sjælland, men jeg er jo skalier. Ja, og la tolan, og det er, du lader mig ikke finde talen, og på telefon, og la tolan, jeg får ikke mat om mere. Jeg er lidt i man sammen. Og det er lukken i lato. Og la vejlen i det lokale tradisila. Jeg siger mig at så sådan mig. Jeg afvandrer for jeg indlagt all black i man sammen. Og nu er det langt to pulto sana i far. Den no tuail tato manusa mo Tamilo. Tamilo New Zealand. Pe ko e vai aso Camilo. Yo. O aku pa ko ilalo le au, pa ko ilalo le au, pa ko ilalo le au. Ya. Kailo marka longa mal all blacks. Ele tele ni ai no malo all blacks. Boy. Au ka lo mbeila e kama fo yo. Michael Jones. I la vo ile maisi o sa mona nga fitau ya ka ko au mo ave ko o sa mona mo ave ko ya man ko fo ya songa ele ingi kula fongo ke camera ele ingi camera ao lola nga fai skalamu. E nga fai skalamu. E skalamu na mana vai skalamu. Wa welesi kalinga welesi o ka kia lesi o tawaile. O tawaile a voile de se vai le ubu. E nga la le nga fo mai ka ko kapa. Le o all blacks. Nga makwa pa ali luma. El all blacks makwa fefe. El kalo le kalo ko samba. Kwa mawa e alfa mkalanga mai. Ai fo i alejeri i len kalo. O mai le o taxi Kongo. O makwa fefe va mkalanga Michael Jones. E ngola Michael Jones kaimina. O le sika kalo fa moi. Bo. E fel kala Michael Jones il coach Henry Malesiva e o ia tau ma to o fe fe ta halo hello o ma ko wa mo le ia sa e nga ko ai ko le o mia ave fa foka ko kamo o fo ia ole manatua nai tama tato au fa pe sidinga waru ko ke lo fa au so atunu ia ai le wa va ai nei ia o le wa tu la imediata to mansa mo e fi una vai e finale
ngā mai moa io mea mai moa la fiong ke sit. E fiula venga nganga venga le lei sa e ngā pākia ai ia le foi na ta ua le fiong ia fale mo vaenga. Ale ale tu langa le so so ande to ina le fa mo le fiong te sit. O fale mama. Vincent. La all mato committee el temi lea o faita pena nga molta longa bale All Blacks. Te mo faya na sau. Wa umbal kong kalakea le seri ile sa iai. E te mo faya na sau tonu e vea ma pule mo sina vai taimi. A walta pena nga lea. Anga le sau ia pala mawai. E o ki a koa al kalo. E anga sau a pala mawai nga whanga ioi loa le alkalapu. E o ile a wala All Blacks finga mai ile kamwhai kalonga. E finga mai e finga wakufo i Vincent. O makamaka ngai al kou kalonga ka whai Amerika. Ko ka alo ai po il malai le ako e a fo ya la kele ma fo fa ka mo ile le la no ka ko le man ka alo kongol man samo ma dia da ba wa le ma seo ai ma kau ia fo ia meie kupu fa fo e saula convention ua ma kwa lava ka penga i meuma ya tulanga la lea e tau tele ya ngai fo kamali ma dia da il va poi inga le al mansamo ma dia da faftai o misidi le ma matu ona ole le nganga le ni moto sa movi inga le tu ia fa o tu lava le fionga ia fa mo vanga vins e te le lava no vanoa e su mai matala noa mai e Ioannis tu langa e mo mia ele so soane fa salau a mafu tu langa le anga ilu man Samoa ia e furi lava le pokalame mo to Samoa le ala le no pesilia tuai e to longo tuai le fionga fo e lo pa pelo ngafa male tu langa o le mai tawina le tu no o ye umarte le tamata alo ye tu ilangi le na la tota alo o ko kele se lango lango le aro fa na le tu no watu fa fu lo fionga te siri fa no no watu te lo kamaka alo le lei watu e o pongi le tatoa. Se wanga umar ko kele o mai. Kaluai le mele nga kupu kaluai. Ele ko kele o kama ngaku kama le sa kawon ka alo ele faka alo. Abange ia le ma piko siri o nga fale kong ilu faka alo. Ole que le se o cofinga no fai Maria da lela pe o kupo ele ikai e kama fanga o le tu o que fa ia foi la to lo to tu no vai ile kai lava kupe le e faira ko la ngai kupe masangi ngola ko mo ai vole fata waino le fata o le tu i lumo lalangi. Ma dia da. O une o samba. O une o le toa samba. Ma dia da. Ma pauau e tala tu. Isi fo i tatu toa. Awa mantua fo i ta longa lea na take i aile lalangi. E na ko pato au fale atu samba lo fako i lalo le aueles. O le auol mkua le lei. Ko ake ia ila rangi e ngai e kongu o Samoa. Lea nga ulai e le ko kering ka ngaka longo o Samoa a kole. Le lala e a fo ia o whikia e wako ala wako ngai ang ngafs. O te e ko ke lea ka ngaka sa ke lele la ko sao. Tua fo ale valu na a velman Samoa e se yuri Paul Warwick
le sa ia coaching ai le ngaru ave fiki fai ngai la o fiki Maria o ta. se me bawa e nga me ele a fix la mal tasi nga tangata kau ai fo man sa mo lo e fo kai bon lo ia ia fo não va fon fon pai ele te leo o le record leo o fatuinga ele man sa mo ia le vo in la malolo il tato timo e no fo mai wale malei po la malalao Boy. Malolo faila so malolo o samo fono i mal palmene la solea faile le vote a lei fa muia al palmene e tama fa na o samo pa ko ole se memba o fa pe Maria ta. ole mai malei po la Perfect. fa ko lalo au uma la Maria ta. il te do fit ta mai ina ole lava lo to ka tu tama fa na Boy. Bado, ia wa da nota fsidi atu. Ongo o ye foi de sui o le tato pokalame wa ratu fo i wa lautongia mai fo i tu langa fo i le fionga le faiaonga. Ia de sunga ia se nio, ia wa ratu nei se nio, ia wa te muli o mautu wa se nio e falangi, e nofo i falangi. Ia mai o fai lea se nio, mai onong kong kalake whakvai, ka kia ngā mea, a mō molor valaudia. Wha mai langa i de mōra ko kongi, whako se nio, alu e ka alor ka ko au, ka lia au, mako kongi māku penga ki whai mai ai ai hara. Ia, le wala kuai, ia maua le anganga lea loto nu. Ia, o te taritonu, ia, o te telefona o mātua le nei, ia watara noe la to whanau, ko ngā kupe, o ka alor au le tunu. Ke no ala ia fo se swinga, le fo un bokar fi to tele ma malu le tunu. No minga la fiu e vai ko ke le tunu la akui. Kam fai langa lovo de se kupe me ka ko malo. Ia e so ia ka ko anga i dum. man tua fo ia so uma sa ta aloi Australia ma ta aloi New Zealand yang ke ia le wa ri fo le si sa mo pe se la ka e ka mate ai le o le fu alo na malo le ka aloi Ma dia ta. ia mai ka ano lo le sa mo le u ka ni ai sisia el fu ale mangi nia maka wa lo upu ia sa mo ku lai lo pale lea Ma dia ta. e le ngi upu fai mo fi upu ia Ma dia ta. e ke la ngonga yo kima uma lo mika o le toa mai sa mo Ma dia ta. o le e tutula o le e kau mo lo aku e mako e sa longona Ma dia ta. longona ya te o le atali Ma dia ta. po la fune o sa mo e sa longona o le fata e ta alo le mo le tunu na whana mai ai o matua Ma dia ta. ai le lea e fu o le melo na lua i le whasala lau atu o si ngei ka mai o kongu e o koe e o kongu ngei ka ma ai kulo i luma o lalangi e kusa le lea le ka ua o le kamara ngā ma le olpe ma le kamara ka alo i olpe Ma dia ta. le whate sila ai siri a kula o ngā manga ia e tangata o lalangi le tangata sa moa e ta alo mo le fua sa moa e kilo i fo wi kola i kiki o ngai kaka ta kola i kiki o ngaka sa moa
Whakakusa e le fia sa lau milionga. Ale si atu nuu le ta alo. E fili mai aile la ko au. Ma dia da. Ai alu aku le au askama i o kongu ua i Kongo le Pasifika. E kaule i lore ke leo. O nga o se kailango o foi leke. Ma dia da. E ke leo le nuu, le motu. I le Vasa Pasifika. E sili aku la o ngā mga ia e le lalorangi. Le Samoa ka alo i lalo le fua Samoa. Ngai lo le aluaku ka alo i lalo le fua al malo kele o Australia. Po ngi sima. Po pelkangia. Ma dia da. A wai ko kele ka kai fili baya. Ma dia da. Le aluaku o le Samoa ngai mais ngai ya ka mai ko. La le o nga popular ka ko kamba. Ma dia da. O Europa ma pelkangia. E wakulo i lor Samoa dane longa ave iai. Langa e moi loa. O ka ngaka Samoa e lokoa. Ma dia da. E se vai a ringei lo kama Samoa ko kasi. Arua kuaka alo le au Ireland. Kama o aki. E se vai la iai ka alo aki. Ia wau de le tadi ile na ya Johanesa ta alo fatasi maseni yo ya onga tamatia onga la Australia ya le na fili ile Australia tau stangane na alo tolole se ni ta alo le man Samoa under 20 mo lo Afrika ya le alo to le tu fole se ni wa te piki ku le under 20 Australia ka alo le Australia poi tu lo le piki mereka ko man Samoa alo le falangi o le la tau fari me la ngona finale ya fatu le ai ku nga me a le se ku pe kongi o ka dia ma kongi e alu de tu ya la wala ko ide di inga ya se sauna ni po kala me ma ma ngu ya male to la wala kamo Michael ngo foi tau tu ta to po kala me ya wala tu de skau le nga nga fa so sa so nga sa ya le wa pate atu le tu langa lo fion te silo manino fota to au ta se ro fesili fia va tu de be le o le setseni no fion te sili o le manino le fa fon anga le maru le tunu wa ni si tau fa le anga mani si mea le wa mana malama le tunu o le fo wa e tu mai savali a wa la lo wanga le i mena ai ia se lu mana yo alu ma fa na o Samoa ia e tau fia se atanga tau fa le anga ai lo manino le matar vai al fesilia to le fronte te sin o ai ale nga sei ia le menia fa kope le o ai to no va le fa meisio o va ai fa meisio to filau ia ai pin fa yana tan me ale ai ele fa ina le pi fa na o va ai na malanga i sila na o va ai ia na va ai ma advice ai le malanga ia to filau e ano fo i mai lola e o va ai ma le bele o sai sau lole mai loa e nga on ka ngu mai bal aulo bal bakofo na to fono na sia mal malama ia le fa tui po le ala na mele na fai ia te i ua le rotu vai ia lo kulo ia to filau tai fono ai le malanga to filau ma dia da ale o ta uma ia to va ai le me ton fai le la no sta ia to filau e le la ngai o me lo wala ve ko filau ia mato le o te vatua o mai lo tusi ma dia da pa tai la mo o mai ai na fa mtala mo la to e le o fia mal malanga ma dia da ma te vatua o mai lo tusi le na topo ai fo le me tau le o to e langa ia matau pa fetai da le to e langa ia malo ia e tau me e se tau anto fasa malo ia se te lo lai la valo malo si te na peto es furu na minute nei mato me lai tile se fa ma na ma tu langa le e vesi en milion ale foto ta o lo tu malo lo fe ngal te si fa pe le fu ave le tu si pe ave la longo e le lo si ana le lua se la wa fe ta la
Ai ta fasalau o fasalalau falawa tele le so il fa valvalete am taupu ya ole ele iai ni fenga fa vai a fata oto mai e tau fiai le matolisi na fai ele se fenga fa vai le se fenga fa vai la sa ole le fenga al matolisi le sa fai ole a fa nga la lisi le fale ole e faka sai de pa e fa nga le tu malo ato ole no winga nga ole lisi ole tu malo ma to fa nga in luna fel il tausanga oi le lua fel masina e na o mato maua o lisina la e fa ia lisi minsta kapeta minsta la ia maua tu lo le mato lisi la na tongi tupere na vatu mo e va suona afe e mo tausanga e fa ona matulole o le lisi e te tau ona whaamani e kina umai ia nu e top ona o tūlanga masani ai o meo lisi so se lisi a e matulolola o lisi e pulea o e le me whaungaia e le lana matuloa ma e tolu lo ia le lisi ia ufanga le pā masa le panga msu papa ia pasia fo el matou committee na faila to committee o tele awai ai sai ele matou suita de fono ia va per fo il matou to tope ole suita de fono ole sa scholarship ma wana failonga tlenga ia o lua Samuel sapulea o Samuel le tanga luenga fato inga al malom business sa vea ma faulunga ia ana avea fo le tofia fo le o commissie pulea ia cetasio commissie pulea luenga al malo maulunga tele la ia ona failonga malona tomai ma dia da al matu tupe o lesi foi matu olai e te tupe e tusi i l'office le tusi mamma o tangata o ina bo ina ala sa o le leia le se me vale tonu ale mela o tupe te wa ke I le vaenga le I le mana I o le matou o fuanga o iai te ala to masonsa nala ona te I le matou lisi ona le fa e mawai I me pi o la fa ia la tolis ma dia da bo ile o me la fa ia la tolis e fai fale o la to minsta ma sui minsta fai pole la to fai pole e fai fale ia o isi minsta o isi fai pule ano atu le tu pel malo vari fa fo la no vengo fa po el malo la to fale ma dia da ia ko le ki le avo ile ia le lis e se la la fai nei o malo o la ko wa me ia le le kawi o isi la to tupe avesi tu malo o fa nga fai pule fa nga oma il tope o isa ala mato lo mato foi o umane fa ia ele HPP e tanto le HPP le di poti baia me
E la ma ku ki lo ai. Ia, al fale o le siali i komiti. Ala to, komiti le to ma ke me e over a million. Kalanga fa wa. Alo ko pelai. Alo ko pel malo. Mo i le. O isi over cultural. Cultural what? E fa wa. Ola. Ale ku malo le siningska. E le ai ma se fale. O fausia. Ai ala ko ya ku pe ya fa te fa wa fa kofa. Sei sira la ne pi o le fa ni. Ma dia da mo i le. A o le wa kilo le mele manga ku le a. O le fa ngale mele ka o si ai. Ma fa ke ai ka o si ai ni se ku pe ma ku. Ma fa ke ai o male. Mereka ga fo. Le ke fa yen me sa o ade fa ke ai oi. Yo o. Ku si lo le ai o ke le te. O ko mga kuwa o le vale. O le whenga whawailean ko lau kongo le palmeni. Se i longa au mai o se i unga al kapeneta. Se whaka. Au mai lunga al whaka. O ngā whaka o alu ese lea. Ai le me whai o ngā alu ese se me vale whapea. Ma dia da. Ea wa whai a wa fiu. Ea ka palo le official kupe. Ma kua wa uma ma soe. Ea, nga kilo ia le official kupe. La ia ma se mea wa whai. La e sao le ne. Ma ro. Ea nga langa. Nga lua. Ea koe pasolo mai ale o mako seling. Ala la vek, le vas furo gas. Ala fai mai le ka pale o le Ola vo le femo la capa le seri pochi ale lo siri ma ko fo ko li lo ave mai mga alwa ele ya seri pochi o mo ye lo siri avo e mam la lo siri ola sa o mera ko ke fai ma dia da a fai ole fai mai fatea le wala wi lo o isi sui o komiki. Uma kwa lau I loa ko kongo el pal, mega le pepelo. Ma dia da. Uma fai ai o ngā komiki su e pepelo. Komiki el palme. Fa maungia. Koe o i ngā whakau ko pepelo e longa I ngoa. Ma dia da. Ora fa pepela le pepelo I. Le wo I lumo le kua el kaukonga I le fefe. E le fefe pepelo I lumo le kua. E whakaukonga lea ngā whai e le soafa la uri baliko. Ma dia. E le wau maa wha maungi a le. Wha masinonga e le se soafa penga I le lalolangi. Ngā le fia la ia. Pe yo langa baku fesidi. E le kolanga lalanga. Le o koe whaasala laua e kai au ngei. Whaakai da. E le ngana peritania. E ngā ia malamalama uma ia ia kungu ia ngā mai kupe ia e whai e mea ia. Ma dia da. O lana na, ya, sau nolo fion te sit. O kele I manga kue o I sa mose, whainga malo I ainkanga kuluku wapengi. Ia, toi lua ne matufsiti de man matufsiti whahai. Lana o ta ua tu nangne lo fion te sit. Ona o lea lava te tau tarasao. Ia, a lea lava e omo o lia oe. Ia, o lea na ua mo mai nei lea re tala I o le tu maro leo sa lenga. Wa whakea le tu maro ia le whaipule a lato. Ono mea I o milionga. Sarenga mua. E te epe mei nuo sarenga mua nanga e nuo sau me sarenga mua. Nena whaatea le whaipule. Ono mea nei le whamaongi. O le whatetali le tu maro tala tu peristau sanga mo le tau sanga. Whamei ngakar kau sanga mua. Ia peo le tu nangana na. Lana sofi nangalo I tu ngā mea. Lo whaatea mei le tu maro. Ya ale o ele fati a mai o le lava ke dua ivi ma kanga le. Wa na. Fasala lau e fieme. Ia fa vai fo e te tua ia mi o pipi. Ele lua vai a sokalwa. O se whainga mawa e tele le. Ma dia. Ale pui ngā mi o pio.
O le la sitting ye lo ma fo fa. Po a fela o le a fucking oilo. Sei unga le si min skale wala malako uma ia afia e me pio oi. Maria da. Ai mai jale me pio ke le ale kupu. Ele famalea o le malo a ko America Samoa. Alela ma ke whakakat a whea ko poisa mea whaasa oai le mele ngā loele si Minska ko lua o whaanau o Hong Kong. Ia le mele o le apo o makeki whakawaisa. Ai le kalwhea ngai makula fonga Samoa. Tamai tae mul pola Ole malos. ma ke whakakat. No. El mako kalo nga ile kuwa. Ia se so song i foi il kapena. Se murmuria i me o lo fa sallo mai. Ai le fai o le me vo le ve me le se au. Io tai pe o no fai to. Ai le pe o no fai. Eu amado foi no pelo tete sini. E la batuier mato ia o atelole batuier mato sil mulmut. Ale batuier mato sil mulmuri e mamoli atu dava le leo tole fo fe mafonga tambori pa ma winna lungo pe fai langi e fa tai le tunu e lo temi fa vanoa me se lo marosi. Ta talo pe mo lo fionga pa tu ma winna pelo marosi ava foi tato maftanga la papena na tato mafuta nei au setaria ia wa foi mamaru le tunu se i o mai foi tato alang fatas se tamatanga ti le afiafi o ma kusin muri na fina fai ma to po sivalo fe on tete sit ia wa adwal we duman ma to tam fai ia e ti dopo wa mai o to vol mengan ma ko wal we dumma de dopo e on ko mai Le eu ko ke pole. Eu ko mal fulvan. Oi, ia pastai da. E ama la to te to lua. E te vanga na ko ia. To le titi ona i vontu tuangia. Maria da. Le lava malos. Ai tawa tele tato maftanga. Tai da. Tawa tele al tato maftanga. Ole tawa al maftanga lea. Fa mala bala mai le ango o mea kau whaasise. Maria da. Ma mea tau whaleanga sa whaleanga i mato. E lea ea ma se mea mi bebo. Maria da. Pawale mea e tua e le tua. Tu te e le tua o tau masui. Maria. E le o se tato mea lea. Maria da. O lo o i le tua pea le saolotonga e whaasao ia tangata o lo whaia pea ni winga tau whaleanga. Maria da. Ai mai se o le a fia ele atunu atoa. Ea, a mato te upuna e alofa le atua e tulu ia tupea le malos. Tai da. Ea, me se poi lo tele e tau te pas whaiaia tau whasala launga. Pa to e tawa leo leo wala. E ta pe ai whamtalanga se. Maria da. Whamtalanga se ia e whaipea i lato a lae ola. Ma su e tupe ola ia lato whanau. E tala pepelo ma tala tau whase. Maria da. Ia, whamonia mai le tua e nei po. Malu pole alanga se le whanga foi ua le tautamali. Ia e whapena wingo ni mea whatala noanga whasamsama loa. Maria da. E o whanga ina foi le ia le ngangana tuksao. Maria da. E a foi tau tele
le saol al whaongai no ngala. Malia da. Leo tō maua mai. O leo whaasalalau le lomi filoi. Al tātou komisi o ngala. O le ngala Samoa. Tāua tele le ngā luenga lea. A tonu fo i a lea o tāpā se tusi o te aluatu mahu. Taila. O le lomi filoi mo utou. Taila. O le tāua o le tūlanga lea. O na ua lewa o na ngā lue whaiaonga i nei Samoa whanafi ma leo te pita e a whapea fo i ma maulolo o lea maulolo ma whaiaonga Malia da. i ne tūlanga o le whatuina o le ngana Samoa sa lato fono ai i Amerika, Hawaii, Tutuila, Australia, ma New Zealand. O le anganga atoa ia tasi le ngangana Samoa e whaongai upu mo le o ino le ngangana i whanau Samoa i Samoa nei. Malia da. Papea fo i mātunu i whafo. E taimea o minister tupe. Sa masani o na wala o mea iau. O te alu atu e whaisa o tau talanga. E ana walu lea o whai eisi au nai au mtaupu. E sele wala na tu te whaia. O le tau manatu e whatu e senga ngana Samoa i sisi atu nu. Ma tau le avatua ai ma le ofisa o aonga e sa whai ai tu tonu o le tau komisi. Mai o le ngana Samoa na le paua le mealo ia i lorolanga. O le ngana e avatu e le atu nuu. Ua tūto tasi e whaingoa o Samoa. Malia da. A whaisesi a wala e pe ona tō manatu ia i whatui. I Australia pe whatu se si komisi pe whatu i tutuila. E leo tala whiangai. Mai te tau ona pāsia se tū la whono whatu toa. O le e alo ia e melena. E pe ta. Ili whaalongo i sa upu. O nei e le mafuanga. O le mafuanga. E whatea te lea le tupe Amerika. E maua mai e whaawa wai le se komisi. O le ngana Samoa i tutuila po Hawaii. O se mea makavale kele le mea. Ea, o whakali, ele ia sa kupe Amerika ngā mai ia. Ea, la toi o mai loe a teo. Mo se whai unga. Ea, le unga la whai. O le a vele tu la fono. E pasi alo, ia ele ngana Samoa. Ma whatu alo, ia isa komisi. Mo lea o ino ngana Samoa. E lalo, o le pulenga al malo tuto tasi. O Samoa? Malia da. E la whatu ai lo alo, ia le komisi lea. Ma mata ai lo le lato ngā luenga. Lea la ua uma ia le tosi. E te tau ana tufa umai. E whaiaonga umai Samoa, New Zealand, Australia, Amerika, tutuila. O le ngangana a le atu nuu, tūto tasi o Samoa. Mahalia da. Ea, a le tala atole nā, mata upule nā.
Ola e to telefon tanga tai le malam la mai. Bo ina de. Ile tu le. Ja. En se olo kuma makus kokus. Tai lava. Ja. Ma fai wa lo male. Tato tal no le po. Fa mania le tua le malo longa al fai. Tai. Tai al manu ya mawai pe zona di inga. Manu tele po soifua. Soifua ia no fionga tai sili. Luas pul maleona minute ua te ai le tu lai ono isini au se talia. Tato por kalame na male fionga tai sili. Ia pole tai fo ia vaenga fa lo pui ia tawa tanga Samoa. Ma lo fo il fa fonga mai ia tele lava o me lo tupu mai. A me sili male me taua o le longo pui ali ina pe o tau fa fonga anga i me moni mal fa maoni. Ia o me sa tupu le tupu tau tupu. Ia ua le lava fo i ave lava le se fa pe o stoi ina o tofi laule na ia saini ina le malaiva alele ia le malienga le ina o malanga atu le ia se fa mole asa mo le engi o to ia vela tala se ia le engi mesa ngi va alele nga o pe pai ke malanga ai pe al malaiva alele e so ia fa longo matala itala se ia al pesele mo le toi fo ia lo fa anga le fiong al tai sili. Ia le faletua ma le ai ngali ia me se fo i le fa sau nga Samoa ne ia fiafi le tamali i Samoa ia te pa ia le vaidilingi mau mo nanu na te fausia fa le Samoa tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia ma fioanga pe au mai tai mo fa tapo o aso fia fo fausia so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo iei nei, mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaalelei o lea fale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga li whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol, ia a olo maota fo i Malawa. Te le tau tinga ina i toi sa ili si tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo nanu, ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo nanu e tusile o ko fale Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā ruane lava o le kāmuta Samoa whapipi i roa a wa tatatia tōtonga umo le ngā nuenga le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa le se leni o le ngā nuenga mo whaalawe lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand fo'i Vala auto pa i le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o fa, tasi valu, fa o lua, o fa, tasi valu, fa o lua mo. Ua wha a o a o ni a soa a o a so o
minute o na tale o le itu la e fitu I sini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai le mamalo so tātou watunuu ile ne itu la o le afiafi. Ia e momori lava le whaamalo ma le whaaftai, le uma lava le hanganga o le whaaftai fo I le atua. Ia ona o le mamalo so tātou watunuu o ia o e o lo lango ina le tātou HRPP le afionga I le taitaisili. Ia mai se fo I le vaenga whaafai o lo puipuia ia taua tangata le sunga fo I le suita ita ia le fitalainga ia la uofo. Ia mai se le mawalunga o le vaenga whaafai le umai le anganga fia whaaftai le atua ia ona o le maftanga I le aso nafi ma le mātou tausala. Ia ma le mātou vaenga ia o e o lo o ngā lulue. Ia wale whaatino ina o le malanga mai a le fionga taitaisili. Ma le vaenga whaafai I le māsina o ke topa I pei ona ato whaina nei. Moli ai wha malo I le loto te tele, e me se fo I o le loto te toa, ia o susunga I whaafea ngainga, ma whale tua, ia me se fo I o tupu mai o Samoa, e pei ona mātou sa ai le aso ananafi, e tau wha mau popo seleni, ia wafo I ia tātou tari ngā malo I pei ona iai, whaftai tele lava la I le tūlanga ua mawai atu le pō ana pō, ma le aso ananafi, ma ona fo I hia tūlanga sa iai. Ia ai le uma lava le whaftai ia e le atua ona o tau, whaftai le tau lango I le fionga le taitaisili ma le vaenga whafai o le HRPP, whaftai fo I le tau tali malo, e ui lava ina le I tau nuu le tātou tali ngā malo, a o tapena penanga lea ua amata. I o tapena penanga lava tangata te tele loto, tele fatu, tele moni le whaamaoni le alofa, lango ina le tātou vaenga whaafai, o loo fina wina le ami o tonu, a wale manui o Samoa, mai ona tupu mai e se ia o lava ina I whanau witi, ia e mai se fo I whanau, ele I vaia, mole numana I manui o Samoa, le alale, toi whaafonga mai I le tātou tausala I le aso ananafi, ia, vi ia le atua whaaftai fo I whaapopo mai pēa le anga le lei, ma tu mai o tau au, moni lava le tala, te leo lima e mama ai se avenga, Reverend e sau, ma le whaletua ia upulasi, e tasi le afe tā la, tasi le afe ma le fitu tā la tolu sifuru ma le lima sene, tasi le afe ma le fitu tā la tolu sifuru ma le lima sene, Reverend awatama to whae ono ma le whaletua ia katenari, tasi le afe se lau ma le lima tā la fitu sifuru ma le lima sene, tasi le afe se lau ma le lima tā la fitu sifuru ma le lima sene, Pasta Faraniko tole foa, e tolu se lau wha se fulu tā la lua se fulu sene, tolu se lau wha se fulu tā la lua se fulu sene. Pasta Jacopo Lama malifalitua ia ainga, whaaftai lava pasta Jacopo Lama ia e fau tātou maftanga, whaaftai lo wanga lei le fionga le taitaisili, ia e maise le vaenga whaafai, lima se lau tolu se fulu tā la, lima se lau tolu se fulu tā la, o le fionga ia te o sa nele tuna I malifalitua ia to umata ngalu vao leota, tasi le afe, tolu se fulu ma le lima tā la, tasi le afe, tolu se fulu ma le lima tā la, ma lo whaaftai to umata, e se lo whaaloalo ia te o, ia vi ia le atua, ia te o lua mātua, manusina to le afoa malifalitua ia matai ia tio sa whaatonu ni umata, ono se lau fast fulu ma le lima tā la, ono se lau fast fulu ma le lima tā la, fitalainga ia se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta, tolu se lau ono se fulu ma le lima tā la, tolu se lau ono se fulu ma le lima tā la, whaapea fo le fitalainga le whalefitu ia le muava, tautala le po ma le tausi ia lei, tasi le afe, balu se fulu ma le lua tā la, tasi le afe, balu se fulu ma le lua tā la, tailo fitalainga le whalefitu, tau ili lika ma le whaapea fo I Violeta, ono se lau tā la, ono se lau tā la, lupe soli ai rau pena ma le tausi, tasi le afe, ono se fulu ma le lima tā la, tasi le afe,
ono se fulu ma le lima tālā. Whaasavalu liu ma le whaletua. Ia le atua whaafitai. Ia whaasavalu liu, whaasavalu ma le whaletua. Lima se lau se fulu ma le tasi tālā. Lima se lau se fulu ma le tasi tālā. Whaafitai lava le whaletua. Ia lea foi ua mafutati le whaletua vi ia lea li. Pea foi tu le au talili. Tu le au talili whaafitai. Lua se lau lima se fulu ma le ono tālā. Se fulu ma le lima sene whaafitai le anga le lei. Taputoa ia feta whaafitai lava taputoa. Tele misi lava whaafitai. Wha se lau fitu se fulu tālā. Wha se lau fitu se fulu tālā. Moe malo tani elu tito ma le tausi ia lua timu. Lima se lau walu se fulu ma le lima tālā. Lima se lau walu se fulu ma le lima tālā. Fiti saifaloi tu ila epa. Wha se lau walu se fulu ma le lima tālā. Wha se lau walu se fulu ma le lima tālā. Whaafitai tele lava. Pea fo ia. Fionga ia nanai fau muina o le ana le tupufia ma le faletua ia moa nanu. Tolu se lau fast food ma le whātala se furu sene. Tolu se lau fast food ma le whātala se furu sene. Le fionga ia tau waa le toa pe le pesite tamasone. Tasi le afe tolu se furu ma le fitu tāla. Tasi le afe tolu se furu ma le fitu tāla. Ia me se fo i le fionga ia sua fili kari ma le faletua ia uli uli tawai. Tolu se lau ono se fulu ma le tolu tāla lua susene. Tolu se lau ono se fulu ma le tolu tāla lua susene. Le afionga ia masoe misa loloane ma le faletua ia oli. Tasi le afe varu se fulu ma le lima tāla lua susene. Tasi le afe varu se fulu ma le lima tāla lua se fulu sene. Me se fo le faletua ia leata awe lua tavale. Ono se lau ma le lima tālā. Ono se lau ma le lima tālā. Le tina matua ia le asina le avai. E tolu se lau tālā. Tolu se lau tālā. Pea fo i le tina matua ia vila wana tupa ita ala. Tolu se lau tālā. Tolu se lau tālā. Le afionga ia le au anai ma le faletua ia lina tiulu. E tolu se lau tālā. Si TV upati e tolu se lau tālā. Pea fo i le Samaria nga le lei mai sini e tasi le se lau tālā. Le sunga ia tau finga fui maono ma le faletua ia Diane lima se lau tālā. E lima se lau tālā. Pupui fatu tau ili ma le Elia ma le faletua ia Filipina. Lima se lau tālā whaafitai. Me se fo i le sunga ia tūla epa ma le wharetua ia maunga mua. Me se tina matua ia whaaiu e lua se lau tālā. Tau whaiula me kingi le au pepe se lau se fulu ma le lima tālā. Lolo matau ama pauli ului ma le wharetua ia ngafo se fulu e lua se lau tālā. Mau salafa e tolu se lau tālā. Falana ipupu panipasa whaapoi ma le wharetua ia whaafu. Valu se lau lima se fulu ma le lima tālā. Valu se lau lima se fulu ma le lima tālā. Mai se fo i le ana le tupufia, le fionga i le tupufia. Fau muina le alali au waa ma le faletua i alita. Toru se lau ono se fulu ma le lima tālā. Tai lava i lau fionga le tupufia. Ono fia na au mamanaia ma le fionga i asula desi ma le nofoalo. Tasi le afe se lau ma le ono tālā. Fa se fulu sene. Tasi le afe, se lau ma le ono tālā, wha se furusene. Ia whaapea fo ia liu ngata le tau whai le tau langi Robeti Stewart to le foa. Ia le ua toi whaopopo maila na ipu tasi le afe, se lau lua se funu ma le tasi tālā. Tolu se funu ma le lima sene. Tasi le afe, se lau lua se funu ma le tasi tālā, tolu se funu ma le lima sene. Fautua le lei o sia savila ma le faletua ia Jenny. Fitu se lau ma le lima tālā. Fa se furusene. Fitu se lau ma le lima tālā. Fa se furusene. Ma asili i fiti furusia inu e tele. Ili fa se o tau ma le faletua ia matau. Tasi le afe se lau fa se fulu tālā. Tasi le afe se lau fa se fulu tālā. Fetalainga ia nga fopula sa alua tele mos ma le tausi ia Susana. E lima se lau tālā. Pea fo i le susunga ia toa lima le ifi pope tuala ta ma le langi ma le nofoalo. E lima se lau tālā. Le susunga ia Felice Fiu se ni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoalo. E lima se lau tālā. Le afionga ia lau fili a Rona whaingafa ma le faletua. Fa se lau valu se fulu tālā. Fa se lau valu se fulu tālā.
le Queen ya Elizabeth tamausu lua se lau lima sifuru ma le fata la fasu sene lua se lau lima sifuru ma le fata la fasu sene ia faapea foʻi ia le tuufaatasiga o siva sa soasoani mai ai ia i latou na malaga mamao mai ia po ua faaigoaina o le Air Force e se lau sefulu tālā lio voli tufuga ma le tausi ia natia tasi le afe se lau ma le valu tālā tasi le afe se lau ma le valu tālā faapea foʻi ia le fionga le tapau faasina ia tole e foa ma loʻu tagata e lua afe se lau ma le ono sefulu ma le fitu tālā tolu sefulu sene lua afe se lau ono sefulu ma le fitu tālā tolu sefulu sene o tatou wipu ia sa faaupopo mai le po ana po le fetalaiga ia le musu ga Uta Brown ma le tausi ia Kilistina e lua se lau tālā faafetai le musu matina faapea foʻi ia le talenga ia papa i Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese e lua se lau tālā faafetai tele lava ia e mai se foʻi o fesoasoani mai le tatou Air Force mai USA le lominga e lima se lau tālā pea foʻi lilo fotu ua manu ma le faletua ia Baby Freeton mai Hawaii e lima se lau tālā faafetai tele lava toe solusulu gauga tao mati Elive ma le faletua ia faaumu mai Brisbane e lua se lau tālā pea foʻi tauetia tafuasuʻa ma le faletua ia Roini mai Melepone e se lau tālā lusi pautalo se waluga ma le faletua ia maliu mai Brisbane e se lau tālā faapea foʻi ia le susuga ia Mika Molipola ma le faletua ia Filomena mai Melepone e se lau tālā tatou ipu faaupopo lea sa fesootaʻi mai le aso ananafi e peitaʻi ane ia oe toe maua ifo le text ia ua uma le tatou faamoemoe la Michael Estate i New Zealand tio inu ese Paula Pangs ia ua foaina le tonu se lau tālā faafetai tele lava i lau talaiga tio inu ese Paula Pangs ia e mai se foʻi le faletua malōlō manumālō ia Julia Moli mai Brisbane lua se lau tālā foaina fesoasoani mo le tatou faamoemoe i le asoanafi ia e mai se foʻi le susuga ia gaga e olo toni taleni mai Western Australia ia i po Perth foʻi lua se lau tālā fesoasoani mo le tatou faamoemoe mo li ai le faamālō ma le faafetai tele lava i le agalelei mai ma le fesoasoani mai a le Air Force tusai foʻi ma le tapenapenaga le ami a sini au se talia ia ua le tatou faamoemoe o le aufaiga la o le tatou seleni mo mafai ona faamaupopoina tolu sefulu afe lua se lau fasefulu ma le iva tālā iva sefulu seni tolu sefulu afe lua se lau fasefulu ma le iva tālā ma le iva sefulu ma le sene mo li ai faafetai tele lava telefoa ia le lava upu o le gagana e faafetai ai le mamalu o le atunuu mai se lava iā tatou o e o loo lala ma papaao e sini nei e pe o tatou lea ua tau mai ai le faamoemoe lea e tatou e lumanaʻi nei pe foʻi na tou faafogafoga atu i le tatou taʻitaʻisili ia o lea ua tapena mai foʻi le latou aumalaga tauai foʻi na oo mai le ia aso tatou te feiloai ai mo li ai la le faafetai tele ma le faamālō i le mamalu o le atunuu e o mafai ona lagolago mai tatou pokalame nei ma le tatou taliga mālō lenei e leai se mea e mafai leai se mea e mafai pe aunoa ma outou le tou lagolago mai o i foʻi e iloa ai le HRPP moni e moni lona alofa ma faamaoni lona alofa ia ua o le kele foʻi ao isi ia fiafia foʻi ai oe e faamaupopogi ai mea ua e maua ai foʻi sia lako fasi mea ia ae e lē ai e lē faapena le mea tatou tagata e alolofa ma le faamaoni ia tatou vavaai atu tele o popuagā ma faigatā sa laasia mai e le afioga le taʻitaʻisili mai se le suga le fioga foʻi le sui taʻitaʻi ia lauofo talaiga ia lauofo ma le maualuga o le HRPP ona tupu ma ee faipule le HRPP ia lea ua tatou vaai atu lava i le tele o faigatā sa latou asia mai
a sa mai ia lea lava ua solo ua faifo lava i lalo lea lava ua faifo lava i lalo ai sea ona malosi o lau langolango ma lau langolango o lau longolongo ma lau tau longolongo ia e mawhai ai mea uma lava na tātou whaatinoina lea lai momoli e tua i whaafitai tele lava i sunga i au na lea tua ma nei o lātou whaltua o tupu mai sa moa sa awa i mai tātou tau sala i lea soa nafi ia ua kele mea ia ua lava ai tole foa lea soa tai au ia o le a mao o atua i loa i le hotel ia e totongi loa tātou moenga e tātou potu e pei o na umanu tātou tala noa i lea soa nafi tongi loa mal tātou hall i pei fo na umanu tātou tala noa ina mapasia te talitonu e iai fo i se siva haenga tupe o le atotoe mai ai ia e longo po ia li ia tu lava tātou mo li ai la alfa aftai tele toi pauli o tātou mea ia totoe toi o le tātou waso to onai ia tasina mea tele o le tātou waso to onai ai pei lava o le mea pitosili lava na taun tāle wa uma o le hotel toi la o le tātou waso to onai ia ma tātou tāvale fe avea iai tātou au malanga toi paui o tātou mea iai ma se na mea totoe ai ia o ka koka walunga le ngā tawalunga ai tātou wha moe moe tātou siva wha atasi ai oli mwhia whana wale atua wha i wina tātou wha moe moe tai tonu lava ia o lea lava i wha solo mai lava ia le maha awa le mamaru o le atunu e hanga le lei mai i le nei wha moe moe wa tātou tāpena ina tole e fōa? Malo, o le ewa atoa le whaafonga anga fo le mamaru le tunua inu, peo nei e sao noa mai tu lei fo ia wā fo i le whaafonga anga fo i le mamaru le tāpua inga mo le asua nafi. Whai fo i le taalonga le tātua manu Samoa. Ia le tāpua inga fo i le mamaru le HRPP, so se me lava nila o nangi. I ua le mwhaina apa au mai le asua nafi. Sa whaatino pea ma le tolu, ma le awhai tu laan whaatino ai. Ia leo tō whaafonga le anga leima le anga lofa le tua ia le whaatanu inga le nei wha moe moe ia mo tātou tōru se furu a wheta la ia ma le lua se lau mun tupu longa winga lo tau mai i te le lava se whi au tā ua e ngona lava le loto fie nei ta mā mātua na fia mai la so nafi le sunga ia se manu a whaalia ia whapena fōi le ta mā matua ia teo ia pate fōi le ta mā matua ia whina le ia ili faso po faso tau loa ia sa papena na wai mai nei matua e mese po ia tina pe na fonga tu ainu u ia o le man via lava o me mai le tua wa lava me wa fa mamawina ia le silil man via o e talia o man via o e ia pena futa lenga ia le mava le mo to swafa ala nga fia me nga fa ftaia a to le foa e fai e ma fonga fo i le fionga tamai ta le mot ia tato si ide a verivi ino le tua mariela mo moli mo le tua me umo tato faia ia mo se vi ino le tua ona fa ma maluina ile le tua me uma tato te faia no vinga tato fa maon le wa tu la i tato fa mo la sona ia sa le ma fo fawina e tato te la sire ne nu me le tele ia pe afu atu fu tato ia e tapenanga le tua mo tato o to tele lava o lo ia inga venga lo fa pena fa tau nu ia ele misi lama aisia e langona lava le loto o le lango ma ne foi tau tinonga se tasi ta mai tai da so nafi te le ia se vaenga a wa u te fie lango fa moi ia te sa fai le mai tai ia e sa peta ta mosu io langona na ia tato a fai o tato ti le malama tele ia ba ai po le ala nganga fa moi o le nganga fa moi o to fa fo io tato tu nu il tulanga mawalunga sai ai mawatire tango ta sa mo temi nei o ia me uma ia tato tele o ngar lue fua tato te fa malo si au pe ia su uma tato sabalinga o le langi o ia tawi o me uma nei au tato ngan venga pau do temi mawal malo si e fa pena tato ngar lue manuia fai pa pe ta po ia tele o me o lo fa pena ta po ia mene mamado le tunu mo le so nafi ia le tato va ai i finale fuo fa munianga ia te lere ni se leni la mata ai le pata tianga le tato fa moe le wa mai ata pena le tato aso falele pena fuai
Le tātou amata mea mai ai, i leo anga i atu tātou le aso tōnai. Ia leo wha mautū me e a fio ai ma whina ma fio mai le ma malu le painga malanga le whiong te sili, ma malu le tātou wahenga whawhai, po le malanga fo le atinu. I tu malo e se funu ma le varu i ro tūlai mai. Ia o leo tātou tali malo, ia o tau talia se whainga malanga tā ua. O le opura vai masani ia pia walu e whaina ringa, e masani na saula o mawhawhau, pia amasonga ringa sa mo fo e mene Australia. Whama popo se maftanga a wafo i le afia mai matala mai a au. O le upulea sa lafo me se tasio whaiwhi au ia tia, e whaia ma te whatu lo loto ai lu. Whamari whaiwhi au, tole fua, au e te popole se mea. E longo fie lava le leo maa moe, e onga maa moe. E saulo le luko whi ai. Oso tu loa malanga whanga ai luko. E pui ana maa moe. E te longo fia le leo maa moe, e leo ia e onga maa moe. E saulo le luko whi ai, a lai whainga renga lalo le leo maa moe wai leo ia ai, e se kanga kau maa moe. E saulo le luko whi ai, sola lo, i lau tato wawa ai ai nu, tō tere lau sola, aisia, nanga e leini lato maa moe. Te longo fia tangata HRPP moni lava, e fia marole fia ngal te siri, fia mai le fia ngal vanga whao whai, o mai tupu mai e le tu nuko lo sai dia le mi tonu, tu lai mai loa, e pui le whainga mananga, a wala ua fia mai. E te longo fia tangata e le moni, lona tu lai e le o ia se HRPP, e sola, e su e atu wai fafo, su e atu waru fia, whai le excuse, mame uma, o te popole, lawa mōr tali o nā mea, e leo oio se leo mā moe ale HRPP, tātou mai na mea nafi, mea nā tau leo mā moe. Ai nu, mea tonu ana tau leo mā moe le lei. Leo mā moe vai e tu loa mai whainga malanga lea whunga te siri o le HRPP, tu lai mai loa, pui. E te nongo fia mo leo mā moe whinga le wai risi e di ideanga, whai ang kau whadeanga. Ia lawa su e kua sola. Ia lawa e kulisi e wali i ang whaina kau whadeanga wha moe ngai. Lewa le lopo hakara whai mai esa, mo meo leo mā moe, e leo la kongi HRPP. Ia leo whaavai le ami o le HRPP sini, a wār whainga malanga lau winga na, e le ai ma se leo mā moe tonu sini, whare tonu. Se bangala ia leo mā moe, lawa sola li se dinga. Ia lawa sola le loa sola, aisia. Ia ai bulisi leo mā moe rok whangarongo, wa le wanga langi longa sau. Rongo vina, e lengi leo mā moe le HRPP, o ka maka o lai mai lalonga wa aia kua sau le luko. Ia anu leo le ako. Ia se tala nā i teu le lota tole fua, o lea fua o te mafofau au via, ia vea au ma leo mā losi. Mā moe o te pui an malanga le whioma te sik. Ia, au lisi leo mā moe le na whaiang kau whaaleanga mā. Ia loa sola, ia ke rola, Tarusia ia ai fo se luko se mea. Le ai, le whapena. Tanga mua, i whalo teline tātou. Ia tātou malama tātou ngalwenga lo whainei. Pamanvia le tua ia te utou umarawa. Ia wālawa tātou tāpenanga. Ia rau iai whanisi tātou lasanga o lo whapenana fori mai. E le tua i tai umirawa ai tātou tau nuuru le aso tau poina. Whaftai ai nu. Malo to le afoa. Ia o lea lai. Whamole po le afo i le si aso lea ua. A to faina mo tato le sifo i tato tau sala lea ia wa fo ile tato wasto nai ia ma tato pas ia ma tato wa le aso le na to tala no ai mato i le aso le wa tu e polisi tato fo i maftanga wa fo ile tato posiva por tato tau sala le ami ia le watu i le aso sumal fito au kuso le aso sumal fito au kuso ia le watu ai le temi masani lava tātou i le sepulu ma le lua ia tamu whai lava ia umar tātou whamoe moe po le tāre tolu, po le awha le tolu. Ia malama i fu, le a lava tātou te maule vandoa i toe anga i atua i ainga alo lava le temi. Ia au nisi o tātou whina le leo mā moe. E mamau wale mena nofo ai mai Amerika isi, mai Hawaii isi, ia o isi foi mai Christchurch, ia o isi foi. I re tu mamaina. Wa vai mai wa sau ia finale ia o mai lo pui longo winga la e le tu la fo ina ta to le tu ai nu o le faftai e le si me lungo to le faftai o le atoanga na o le loto ia ma le mafo fau le tangata e tu ina atu o wa fa fo nga balu le tunu faftai tele lava ia le lominga
papea fo'i ia Fotomanu, ia papea fo'i ia Christchurch, ia Tiutiunu Ese, pea fo'i lalo i Kunselangi, nei tina o le maua, tina Tau e maralo. tia ta fua sua. Ia sua, ia papea fo'i. Lucy Pautalo. Lucy, whaftai tere lava. Pea fo'i a Mika Moripola ma Filomena. Ia Filomena ma Mika, whapea fo'i Julia Moli, ia o nisi wa le mau a mese lava. Nganga e olo Tony Taleni mai o i Perth. Pea fo'i Patu, Tony, whaftai tere le anga lei, ngai olo, ia manisi lava na tuatuania, a sa a mai lava, ono lea, o le nganga o le leo mamoi, ia, tato mai e pui le tato taitai, ia e. Se foi ia whaaumu e rive. Ia whaftai fo'i le tamai a whaamu e le ve. Ia, toi suru ngau ngā tau, ma le whalitua ia whaaumu e rive. Ia pe le lava le teime to le fua e ili mai e toi suafa, ia la sira fia le atua me uma lava, le nganga fia, ia tato maua, ma tato mai uma o tato leo mamoe le ita pipi, e pui o tato mamoe, ia a lea o tangata e le se leo mamoe le ita pipi, e sola, ia laua sola, ia da ilo pulate me toi o mai dai. Ia, ma lo to le foa, ia o le tato tau sala na le, au te talitonu fo ia, o le tato tau sala muri fo ia na, te talitonu fo ia le amoa atu se mea o le amaua. Nai do le mea wa tato maua le nei aso, ia wa tato mea ia toi, ia le ngata fo i tato astona ia ma tato taavale, ia ma se tato mea alofa, ia wha umai ma tato fia wha atasiai, ia ma le tato au malanga, ia e toi fola atu fo ia le tato astona, ia se fulu ma le fitu au kuso, ia o le tatou tausala na i le itula se fulu ma le lua faia lava i nei tatou maota na o lo la e mamā mai lava a ua te pole sesi mea o lea lava wa le lei lava le fai umu ato le foa wa le o ia e whaftai tele e whamanatu atu fo i le mamalo o le tatou atu nuu o le aso wha o au kuso o le tatou peimeni muli mo le tatou Whamoe las whareile, tatou peimeni muli o le aso whao au kuso. Umaloa le aso whao au kuso, ia e le toi e aisesi peimeni wa umatu ai tatou i e fia wha te a mua atu ia mta pena muli ai leo tatou mo tatou whamoe o le aso whao au kuso ia o le tatou peimeni muli. Me mana sa o le mea lea. Atonu rei ni mawhawhau nisi a pape e se avanoa i tua atu le aso whale au kuso a ia awani o tatou taumate whapena tatou toi o la vai lunga o ia inga wa umana saini e whina le tole foa ma le mainu ia tatou sa vali lenga e le mpaina tatou tonia sisi tupe whaopopo e tu sa poe ma tulanga a umalonga sengi se kaunkalake e le mpaina toi sui e lava se mea sui loa no ingo sori whaavai sori kulafo. E mai ko kongit ko. Nanga minga na ko kongit ko pe. E le lava lo dua se lau ngai mai lungu fua. E ko kongi e le sala e wha sala e le kalaputo le fua. Mai ari fiku se lau ni maspulua pele ko kongi a ngai e le lava lo fua e kasi. E ko kongi e le sala. O le mela lea. Tato vola ve mesa. O le teimi la ve o mela sofa. Ka pongi le faro sio. Te ile i se sui vinga le se mamoe. Tafutingo, si leo mamoe le hanga fuinga le kami sau le last minute. Ia le keiminga ki kua koe le luko ia te oi. Peo tu langa nai nu, ia mana manama foi. Ia tatou bo mana manama spa moe. Au te ke le fifia le mea leo o le bebesi. Tatou wanga i le aso lea. Au ane i wha lave mese mea. A wā lava tatou whiula inga. Wha le nganga le tua, wha tasi ma tatou taitai me sa mo. Peo le tu langa nai o te whapena. O isi tu langa umalava, ya, alo yei mose ma le au perfecta. Yo tala tu nai u e whamlamba tu na vaenga. Ma lo whaftai, iai fo ia tatou no foa ia sa te tongi mai le aso ana nafi. Ia peila o le whitalenga ia se umanu matamua whaali amalan tausi ia sinta, ia lewa tau au mai ia le la fase lau la ia mono foi le aso nafi. Ia whapea foi ia tau whaiula me kingi, ia lewa whaopopo mai ia le no fo tau whaiula me kingi, mo le tuai la whaaftai tele lava ia te o tau
lea lava e manatu mai tātou pokalame ma tātou whaamoemoe. Ia e o loo wa tauri mai na foi ia le nofoa mai au kilani a whanoti te o atifale. Whanoti te o atifale o lea wa tauri mai na i le lua se lau tā la. Ia tasi nā tātou nofoa lea sa tatongi mai ia o nofoa la ia o mō lau lau. Lea ia luanga i lau lau o le mbalo le atunu lea na me se foi ia le mafutanga au kilani New Zealand lea ni so ta mai la to lau lau e wha ia le wa amatan tongi mai ia te le o lau lau malo le atunu wha pia foi la Filomena ia na no foi wha ia le na tongi mai le lua se lau tala e wha umai ia na no foi ia wha le wa atoa ia no foi Filomena wha taitele lava Filomena mo le anga le mai tātou whaamoemoe mal sosoani mai fo. E whapea fo le vai aso lena te anei lea sa fola atuai ia no fo e lua ai o lupotea Richard whapea fo i talo sanga whaase lau whaase whunuma le 5 sene le mea lena la fo mai ia no winga o lea sa o lava le mea le alu iai ia o no fo pea fo ia no fo e tasi leo whaapopo a moto sa ngele ia lea ua whapopo mai na foa lea i mai a Emi, le no foa Emi, manu whelea vei, ia lea ua uma na titongi mai le lua se lau tā la, whaftaitele lava i le malu statou atunu ua mo o tau, ia ai toi whamanatu atu lava, ia tātou no foa, ma tātou lau lau, toi tolu tātou vai aso, ia on tapunia lea o le tātou whaamoemoe, mo le tātou Paul i le aso whao o ke topa, e te whaaftai atu fo i moli atu whaaftai tele lava, ia tau whinga fui maono, whaapea fo ilo na whaletua ia Diane, mo le 5 se fulu tā la, sa tau au mai le aso ananafi, ia wafo i se iputia le fionga te pau whaasina, malo tangata, me se tato insinia ia Mike, whaaftai lava le anga le lei, taile manatu mai tato pokalame, whaamanuia lava le atua mo o tau, ia maua pea le maalosi, ma ia whaatino ai tiute mga luenga e peo na o tau whianga ia i le aso ma le aso whaatutungu fo ia le atua mea ua tau whaangau ngau ona o tau wanga le mai po kalame ma o Samoa o vi inga o le atua ia e ala i tau mafutanga ia o le tala le ato le afua e te tatonu o le a tale pese lea e momoli atua ia lo whaanga ia i le Air Force lea sa sosoani mai tatou whamoemoe lea soa nafi whapea fo i le ami le awhiwhio mai matala au mai sunga i whawhia ngai ngō tupu mai e o Samoa lea soa nafi tatonu ia o le ato o tele nisi o le mamado le atunu o e olo alala mpapa au i sini au se talia nei e fia lango lango i whamoemoe lea ia wale tatou tali ngā malo ia e le oki ai lava sesi tole fo tamai mera i titi alia ma tu ai nu o le tato vaenga le stonai ka ula ko o le ami a le HRPP ma oto sa movi inga le tua nongo vinga la tato vova pea ono le taua le fai nei o le taua fa le nganga le tele o tau fala se nei le wa fai le tato ami le e ka o le ami a le HRPP ma oto sa movi inga le tua nongo vinga ia o tātou lo fina wina la mitonu, lea foi sa tō whafonga, na mai alo ia lava whaftai da fionga te sili ati o tō lava. O e lava lango ne whamoe moe, ia le ana whaftai mai la fionga te sili. O no le anganga ia manuia Samoa i le tātou tamawhainga, i le se manuia o le HRPP, i le se manuia o tātou, o le manuia o Samoa lava. Eo ai tangata la tō te le langona, a tonu la tō te langona i le teimi muri. Ia o le whaftai na, ia le la sauta to pese le vi ingo le tua momoli e tua le whaftai tele no mole tua inga yo inga sa fatino ina e la na whanau le aswa nafi ia tala na moli tua il fa malo mal whaftai tele a tonu fo i mesi la tau e le mwhaina awai mai ia ai sa moli mai lava le stele ni ia wali sosoani il tatou whaamoemoe talo sia ia i le anga le leo le atua i o tau maua pea le soifua manuia tātou te mafuta whaatasi ai le aso wharai le ato whaina ia e me se fo i le aso tō nai ia
Ni lopo le tatou toe mafutanga lava lea ma le afioga le taitaisili ia ona lē toe afio mai foʻi lea o ia i nei sili au se talia ia po au se talia foʻi i nisi mea o i luma atu ae moli ai le faamālō ma le faafetai tatonu o le ato atele nisi mo le tatou tausala lea i le aso se fuluma le fitu o aukuso ia mo le tatou faamoemoe pese lea taina atu mo outou uma lava ia mai se ngai ko inga ia piko i luma le ami ia teo pea foʻi le afioga ia teo faapea foʻi ia seumanu se mangu faamālōlua ku lava ia seumanu ia ua misi lava ia te ausana taumafutaga ia ona taimi foʻi lea ua kele mai kakou kupe ua alu ai laʻu mafaufau tupe ae faamālōlua tu lava le toeina manu le nei lana samoaga sioga leu sosio tama le fai ai nena faina samoaga lea i le fioga taitesiti aua le tuʻufauva ia latou nei ai tu le epa ma le vanga fai le chapipi ia aua nei faia mo outou e fai mo matou ia mai se foʻi le talaiga foʻi ia maasili i fiti fulisia i loo tele ili faasoʻatau e o keiloa ala o le kaʻikaʻi lea o le piko i lupa uae lagai ula vale le koeʻiga laga lē kafamakala kuna malini oi mataliana tasi le mane vaai mai o tasi le vaai mai o le finale o le fili wa tu ia le malini le malini ti le ku kolu kwal kolu le o keo ia fa tasi e mata mamatua ia faso ia po ia ma seman sola no a fa fe fasava ia matodia fasavalu le lakun vang le ke ia ale amalos ia ngal pa umai ku wa ia antu dangale kau pa umai lo ku ve awole o ki va le ai se sele tara na ngapa umai ku fa ku nga fa ia ka mu amu anu le tu dangale na o le na ia me foi le muava ma le muava ma ko nga le maros ngal ka pa uma fa ka ko adu ka ko marking ma ale me fa lu psolia wai pe o ke va ia kulanga ese ale o ia la ku mar fa idi ini de lu psolia ai de fa idi ia amor ko eu e mo fule fi de mure se pe ia ku si ko ai pe le tu langa le ia nga sa fa ia ko ka mai ti ko do ma so no o la o ke fa pelpele ia mansina mansina o le ai la mansina mo ko ala valo singa fia nga kai fa o ia la vai uma va ia pe ni va so fa so kula fo le ke le va ia fa so kula fo le aso ge ma wa le chapi ni me la nga ia nga e fa la nga i pupu ma fa tu ale le wa fo e vai mo te o vanga ka le pe Filipe ka ko mo no fa si ku lo e au ma lo singa ore ia e me se fo ia tapto ia feta le sa tato mafuta ia me se fo ile ko kiki ko kasi ka ko mafukanga o mantua o maloa ia swa fa ma se vaenga le telefone le pese le ia tapela ina tato insinia moli atua ile nga fa aftai ile nga fa ngai tia ia AFC ile vi inga ile atua ono to loto tele ia malto wanga le le tato taitaisili
Sifunu maleono minute ua te ai nei le tu lai fito I sini au se talia. Ia e wha malulu atu I le tātou sota inga ma tātou titi se almalosi. Ia ua le maua mai se avanoa o tātou le fitalainga ia multalo. Ia te loa ai opisi fitalainga ia multalo. Ia isnisi fui multalo e tele lava o na tua no. Ia ai wha malo fo ia te o tau uma lava o e o lo o lango ina le tātou company malo se o TTSR. Ia wane ingalo na tului pāleni o na ia inga I lua sifuru tālanga I lunga. Tului o pāleni o na ia inga ia o li sosoani fo ina ina ia inga. E fo se tupe ia alawa tului atu na ia lātou pāleni. Ia tala noa ai ma fetusi ia ile mana ia fo io. Nei vai tau o tātou iai. Ia ai le ngata fo I lea. Ia e ono anua I fo I le tuafa ia I le se I e pei ona iai le tātou promotion o lo whaalawi loa pea. Ia o telefoni ia taungata lava ia te mātou I nei. Ia lea a whai e te sao ai ni nase. Ia ma e whaamanuia I nai. Ia te ia lea wa maua ai lo so telefoni mana ia I se tau ngofie. Ia la le tulu yo pale ni luas funta la nga ilunga. Ia le ngata fo ile o ta bala watu ma le bala au mai se tau mo fie. Ia e me se fo o le Tato TV, Lato TV, le ato le afoa, ia waleva tele, Lato Sky TV, ia waleva tele ona tautua mai fo ile Sky TV. Sosoani fo il mado le atu nuu, nei tamama tina matua o e o lo nofu fale. E fia matamata I taalonga ia maso o se mise lava nai to ina o e sa fia ta alo ia aso ia mes fo ilo matua ia le to fa fonga atu le fionga tai sili wa uma so ia pe on ta faonga mea e fai mea ne o taalonga ia o aso nei le ai o le matua I maua ia se le nia nai a inga ia le leile ta alo walo ia Tele fo I o mea lelei le tātou TTSR ngata fo I lea I o tātou GPS I e whapipi I ta avale me se o tau o e o loo au mau nei atu nua lo o tau ta avale I Samoa. Ia e au ngā tele le GPS na pe o na whamatala mai e whatala inga ia multalo. Ia wā fo I lo sila fia o le mea o loo whea lua ia nga I lo sa. Ia e au ngā lava ia o tau I e whaita avale matu I Samoa. Ia me se fo in nei vai tau wa whaingo fie lava na whaatau ta avale whaafua o iai ia le tina maltama lo matua maltoe ina ia ai alato fo ia le ave ta avale wa le whaaferoa iai whaaferoa iai to ina malo matua ia e esel mea whaaferoa iai ia o ngāla le GPS na soasoani a te o tau ia wale sila fia pea o lo saonga le mo pea o tau sa I Samoa. Ia mali tele lava o nisi au nanga e pei o na saunoa iai ia le talainga ia multalo. Ia mai se le lato ato tupe lea e mawhai o na tu ia li seleni. E mawhai la le ato tupe na o na top up ai lau pili. Totongi ai lau pili lea, lau pili mōli pe a wai e iei le pōna. Whape nai fo in matou whale. Ia ale me siri whaftai. E pe I fo le e uma I fo le kespawa. Wa umanga mako a ai. Ana whapea lau alai ai la le ata tupe le sauno iai multano. Ia se manu na le kango kulava vili loa le IPC a koe whaola mai mōli le ama. Ia ai ole le ai la se ata tupe le. Ia ngā alala pongi sa ia le mapopo ngamu kangakai. Kusa e pe foilar ko mōli. Po manko ka maf no winga ya ka kadari ma onga anga yaida sa po tupe mangwa ka kulor ke po vidi do e ke si le fio onga ngi ina no pe ba ko mo ke si le fio e le fo wale vango fa longo I le me I le me aula o ke le lo inga ole ke spawa la wa I mai ola uma ia ai ala o lo o fanga ai le se kupera o fanga o me se ke spawa ia nga I ale o ke ai ala me I wa ki nga ka kadinga oi
ele i le vala vanga fai nga due nga i ai pe mai no fa no ke so pe fai da ya butan e pole i nga e lava ya nga bingu ki nga ki ka mo bibi ia le nga na atu tupe le ai fa matala so o mai ele tato a le fitalainga ia mutalo ia wale sosoani ya te o Samoa ia ile taimi fo i o mai ai taimi fa ngata ia le ngata fo ile ia o saunga le mua yo la seleni fe lava te fe alwa ia ia fai lava na e halu mo ia fa lo fa pitoa titisa ia i mafai ona tala i la seleni ta ulava ne i latu wale mafai ele fa de loana fa tupe mai la seleni pe a tele ia o saunga le mu ia o lo matua saunga le mu lava lau sua seleni telefo o lea e sau no anga ile se ka kala mai lo ko fa mangu ka kele i o ya de kalma ko fa o ke fia tu fa tu pele ke leo la ngana poku o le ke leo la ngana poku pe ai no ma to lia for the credit card e ko ka pu ele le ka le number ke fo ma pu e me siku ye na e no le o e me le do ala fa ka wo ka nga la nga o ye la wa kede fu o fa nga wo de ku wa kede nga ko fa ya menga ya mo fa kala pa sala ko no mo binga e a le po tupe e ke fu e pu ele ka e fa mai ya e de ya ke fo ngia tanga me la nga e ta wa tele po tupe mali simbia ya ma na mali tu no pe fa na tu e te o se mo loi fa fo mo le mala va le e de di lo loi tu tam ta ke sa la ke ngiva pa wane fika nga kamaka ulai vai ku le saina titi sa ya fai lolo sim ka ta to wi atu ya le kena ko mo ma fo finga mo ke fongi siaki mo ke fongi po ala fu mo sa mo telefoni ka mo fi ya o malu e fa nga lo vai so fai do so me aro fa ma se o pele ya ti oi ai ko sa we fa nga lo ke fongi ke le yo me de mo vai ma liela ana menga ke ma ka loko fa o le la atao mo le pesele se sili la le hero ka o le vi inga le o le atua nei e sili mai vai ka ke o le hero le pengo ko e kala mo ya ke fi ma ka sili hero mo ya mo le ya la nga le wo pasi lo kai ya fa ta ya le nga fa na le ai no o le taua o le aua so tai mai mu talo nunga taxi ta a tonu ia se mea o tupu de marofia ma diela ia mafua ia au te loa le o mam na male tu no tato Sky TV ia me se fo ia tato credit masan ia me se lava ia tu langa le pena sa no ai o le tu langa le silinta wa fo ina le famana to mu talo le suia lava le tau le ma diela ma fu male i batala le tau le fa ia tu ai le awale se TV lo fa online TV yo mata ai yo me fa pena o au nanga nei au nale ba tu lo tau tua el tau fo tau tua titi sa ya me se fo ide lo ia fo sin ta mai ba hanga se le tele o lo fa mai lo fa mai fo ia tato le ma fo na fa no longo tato le tele te ai me se ala kanga ka finga le fifi tato ya le bola tu fa no longo fu te ro pula me fa no longo mai ai le se la tu nanga pe tu nanga fa pena ya o la fa no longo fai kala ne le fai kala o me abeli poki no fai di poki ai ding tanga te fai kala na pia mai su pula se o ke maka ku nga le la le tau sala to fa sa o tau sala o fai mai ia le si ko mengi le ska mai ka inga o hui ba ile ai ben karaka ia ngo fa pera sali ele o tangata tilo ar se lengi fa le to langa fina le o ena si fa longo mai pe fia tangata ye la wat e te vai tu tangata ina la wat on le tu nia le marufia ala mai ato e kiri mo se di ma se la e de mo fe o se lengi fa pena pa wan me le te fia o le fai di poki ya na pa wan me ke o fo le di poki te le mo se e ki poki mai mau ki poki patu ki se me le wila vai spakai ale ki poki ki sa o ko le uno tato va aina fa mo le al fasale nga fai pe na le wela fu na fam talanga el fa mo el fas e avele tu no itono le papu e fai el fa mo na misai la ia le
O mai na misa i wala tu distu la fa le musu te fa fo inte tusi. Tai tai ngai to tono me nei. Me na ta mea pa masiasi. E re fai ala e HPP me fa pena. E re a mai le HPP tupu mai e le tunu ave se papu. E re a mai le HPP tupu mai e le tunu. Ave kong e se fi fa pe fi to se le ni na mau. Me na ta mai ai. Na ni nai pe ana sa no le fionga te de sil. Mo ngau nga kau. Ne o penga na fa nga. Te fina fa nga ke no kau. Ia le to ba ai mai ai. Ia lo men lo mau le men no fo le mananga le HPP. E ara na e fai na fa pe be e ngau ale mo le bia tolu se fulu wa feta la fai ka mai la un ko to le fo tolu se fulu wa feta la ia per talia tu na ko le lo li poki e mai tele fo tolu se fulu wa feta la ile tolu mo le afa tu la lo maminga se fulu wa fe ile le tu la me la le o na tu si mai ko si fa le yo li poki ave fa le li poki e de aso lea tolu mo le afai tu la e tolu sfu mo le afe lua se lauta la le tupe na soina e leo mamoe a le HPP a wale pui o lato mamoe e le afio mai le aso fa o ke topa lua afe lua sfu mo fa la ma lo fa tai to le fo io le pesele e mo moli atu ia lo fa anga fitala inga ia mo talo mal tausi ia me se foi pu le nga titisa le fionga ia le au pepe fa pe foi le sunga ia ia suao ia me se foi ia sunga ia Kristo ia mai se o tupu mai e o pulenga tatou titisa ia e mai se le au lango tatou titisa o le tului lava pale na ia inga luas funtala sa mo titisa o lau foi na lango mai por kala mil mo sa mo vi inga o le atua mo li ai fa malo mal fa tai ate o to u malava le sosoani male anga de le tatou titisa ai fa tai fo tatou titisa ia ona ole lango ina pe o nei pokarame ia e ala fo ina seleni o lo maua i le masina male masina bisera le mo le toia lo fa anga tatou titisa ma pa anga u malava tatou titisa le leu mai o le hero tatou pokarame
Toi lua sifulu ma le lua minute ona tā leo le itu lai valu I sini au se tālia. Ma lo lava le whaafonga mai le mamanu sa tātou atunu I vi ingo le atua tāpena ina au whaipese mai eli se fau le e whakasai eli se fau I Samoa. Ia me se fau I le vi ingo le atua sa tāpena ina I le kalesia kanana fau e whaka asa mai I Aukirani New Zealand pe ona o tau mai moa masila sila mai ai. Ma lo lava le soifua manuia taua alitoa pele te site tamasone ia le atua le au vai atu e mafuta mai I le tātou pokalame le ia fiafi whaftai lava tai le soasoani whaftai fo I le anga lei tātou asoana nafi ia me se fo I le talenga ia tu pai fasalafa tapua I kuka le foi wa mafuta mai pe foi nifo la vea tofi ia malo lava le soifua maua te oile uso malo foi le mafuta mai tato pokalame e vile pi solomona ia faaftai tele fa pe foi palota uli masao le atu a mafuta mai se tio sa fa atonu ni umata ia le atu faaftai ia te oto uma ia le mafuta mai lunga o tātou apio fōlinga pia fōi a laione osa ia le atua pia fōi Manuele Green ia whaaftai ia a o tau mwhai ai ia tātou porkalame ma le fionga I le hero tātou porkalame le fionga le I whaipule ia o lea ua baba ai atu le hero ia ai lo saulo na hatai lunga o tātou TV le se itoe ma lo tio sa whaatonu ni umata, tai lava matai a tio sa whaatonu ni umata, ma lo lango mai se fo I whaltua ia fiti sai whaloi se iuli, ia le atua lea la ua baba ai atu le hero tatou pokalame, lea nganga whaaloalo e whaafeiloa I la wafionga I le ali I whaipule, le tu ma lo, whaleata numero tolu, lau fionga le hero, superhero tato pokalame, I lau whetalainga I le ala I le pule rimoni a iafi, ma lo le soifua manuia, ia ma lo le folau I langi ma lo le tautua atunuu, ia e mai se lava le tautua I le atua, e ala I kalesia o tapua I atua I le ali, vi ia le ali. Ia amene, vi ia le tua. Aro le soifua maua, I le nia fiafi I laua, fionga le tausala ma se fo ia le fionga le fatsina. Ia aia le ba ia no malu le tatou mafutanga masani ua. Mo mal tatou fasalaunga le fiafi. Ia ma lo lava le soifua mau malangi ma lo le au atai ma lo ngā rue. A lo le whaiva. Ia le nava yaso ia le hu tatou auria man fifia neva yaso. Ma lo fo le tau whamoe moe nafi. Ia o tafia lava tafta fo yatu le mata mo fia o le tau whamoe. Ia vi ia le tue be uma. Io e. Lea sau whafonga mai hero I le Lea sau whafonga mai hero I le voice o te pau whaasina le na whaawawa. Le mele awa o le kako o mele wo I tātou. O ka o le kala ho le alo makua. Se lau pasenge le mele whakulanga me pālangi ngaka I mea. Au over se lau pasenge le mele o tātou. A se lau I vaiva. Ngā rua ia ka mawhai ngā rinsin ia. Ia pēro mai musika. Ia kilo mai le tausala. Mai lau piang o vinga le de o wha oisori. Ia le lango wha. Ia vai oko. E ko kusare kupe mora o piang o mar kupe mora TJ manga ia. E le wha piang mai lau piang o koe pa ua le nano le ia ki le inga wheo noro se deng. Ia. O ngā kawa I. Ai. E o sa o upo la kongu e mtua pusi mna fra. E mo foi au tau. E mo foi au tau le fra u ia lai o foi pa ke le mia. Ia me si ia la e. O le mea la wa tupu le pusi mana na fela u la o fionga le hero a. Wa u manela wa ta ape ia to ina malo matua wa manulu po. Ia ai wa tu lo foi ia le au malolo si I luma I oi. Le mea foi le tau te no so ai ma fia. Ia na fia ia le au malo si au vai ku ngai le pusi. Malana fela
makua isai lava le wall pusi. Ma le mafia fia o nga ofu mafanga wosa le pueia. Ia ale pueia ile. Ele fai ngofia tu fa moi ia na ole. Mata tu lava le nga fa tai me nga fia. Ia ma tu ia holi. Ia le va fa fai lo wa. Tau ti ngao. Ma le afu malingi ona tatu tangata ona le nau le tatu fi na ngolo fai nei. Ia pe ia na matou tano atu pea. Ia matou ia na talo fa tai ma talo fa ma via ia. La fongia le tua ia. Tau fa mo ma tau wanga le lei. Ia wa lava le fi na ngolo pe ngai mo tatou. A waso tatou o tunu ma fai nga malo fa tai. Bo ine dei. Ia pe o le tulanga lava na pe na sa no foi ia ai nu. Ia o aso fa pe nei. Ia upu fina le tunu. Ia wa tomua ia mana no ngovinga ia le temi lava na vala mai nu ia ele asi mea na matua sili ona fia ta mama tina matua inga wa paola o kamai la au le ia o kan ia la ia o fa no ki nganga o ki la o leo e pese me ala tu e ki nganga o ki la o leo e pese me ia fa na wa le tua ta vai e kusalo kanga piango mel kanga ki kala al paki ke mele e savea patsa anga le leina le si fonga oi no ma o rua lava le ko ia vai mar ke mingi ka e leila ia al pati na se ia maria le lei o au da e se ai no le ala ki bakari kan si ia mo ke se o le mea lau atupu lau afionga le hero o to mata ngalu vau ia mo to mana o ne to final no si vala ngo fa lo ko manga ia merka ngal dai lo le na matu le le ana fa o mo le wainga le anga na ka le wainga fo le wainga la nga le fa ta di mo ta na o on mak se de ngi dunga de o ai dunga to so wa fe o no le fio tanga le fainga fo le ngala ia wa mo le ma o le mea ia wa mau mai se le ngi ngai ka fa pe ngai ka ai se le le o le fa i ia ma le o mai ia fai o le pa le le e bueno le po ka tonu ka ta tonu to tele e ma e la vartali di de ngofo mo to fa sina anga fa pe la o fio ma le hero anga fa pe la o lai po no inga fo dinga mai o ia ka ele uno fa i pe konya se silo makua ane siria ye umala malam ale sil mesi din ta le se ma fa idea atole a forma fa di volia ka ma ko polo fa vaso kengi nga uma fa pe ka ala uma fa fi mai tua ja sa ya ele se me e que de aquela do uma boa curso furo aga pa uma que se furo ele ele fa bagano ya da nga fia de na ya o de temi la vai fa no ko ka o show dio so do que fa no de pese mai ko inga mo ma ko ya me ko nga ka o de fia nga sa mo ele nga la nga foi na yo la foi na do mo mai da ko fo de le wainga mua a sau ro le wainga mo lua le nga ina fa mai ro le pingo le kaso oi de sa mua mai no ngabinga ya ko ke pisa e kusa le kupe mo le dewa ko le fo mo le dewa fa i di mo ana fa longo ele kan ko sona ka faidi wala ba ka faidi nga wale ale bea la ke o ke lo fa yo se o sko ingo ke o le nga piko ai luma bo vai aku pe bo ka pese aku ko inga fe so angi i pa ulu le leone pese mai ke o no mai wa ai pese aku ya ngarusinga pese aku ngarusinga di si mai kre au ka fa ya pa de ni fa ko inga o le mako fa ili le so fa moi le faidi le sunga ya korisi ya o ia nga le fa foea le ka ko po la so fa ya le faidi foi a korisi o lau si de fia foi ngai singi a skadia
ke le foi au mea ke le fai ama ko ngai isingi ke le nga fio mai ai le sunga ya kolisi le ota malanga fai ia o ia la le wa ko ku ai le fai di se kasi foi o kama fa ngau foi le HPP sa mai o ila me ponge lo fa popo fi ko ko la nganga la vai ia HRPP a ko ar po le e o ar fai di HRPP ia ta ko fia sa o loko fa kai de tua wa mafuka le ami o le HRPP ia la ai mai le fa ko nganga le ami kele le force le ngana o lango me nga poler kele le force e fa pe mai ia vai a uma vawe le se wa fa ia inga le si fofonga le hero si fofonga te pa fasi le ngala le hero le sa pese le poli o nyusina le sa fia ai el ko kele o ia o ia ngara so ia de si de pese no e a fica ya le oro foi era o pese ese mo mele ese mo national ese mo international ese foi mo star ese mo superstar e la ngala le ala pila vele le mo ngala superstar ala vai ngala yo ska o ma fa anga fa pe ole i le pe marca kai siri ia o no vinga feo loro le fe ia kuino pese me fai mai no pese yo e fa fe kai lava le ke mi fe marca kai siri o ke le pese ma o fai no ponga le la fai ngai ia ai ui de ka o fa pese nga po yo e o ko inga ki fi pese e le ka yo ia o me ka ua pe no wala jeli ta tala ne pia ia ona wai on man via to fa moi ese le fa malu se au ko i mata malu wa ia e tau pati mai hoi o ila to la na ngoina le fa moi sa fa tino na ia ale mo e foi le fa malu se au mal lo tele e mato ia ai mai se wa ati ia ona fi o tu mai i tatu fa moi o lo manei e ngona le nga fa tai ma fa malo ia te uru fa mai te ino nei me a se foi le pa ia manu malu ia tu ku mata mali ai la to uma ia o lo lang ina le tatu wa nga fa fai mo tatu fa mo pe ona lo manei ma lo fa tai ia stai mi ia e o toi fa tai le fionga te siti ia al tatu wa ia so foi ta mai e se lo te fia ia ele mata tu na fi e la ngona le o tio loto le va vai atu ile e ta mama tina ma tu a misi la fenga lo ngatu fi le tua ia mal pa ia lava lasi o ia ila to wala au mai ma fo ia le au ma fola ia fa tai tele lava nali awale ma tu fa tai mal charo le tu en famunianga sau tau ia tu lo to angare le male lo fo no tatu fa mo lo manei ma lo lava fa tai ia o le mate va ia tu sulotino pe le wala e mai le lango le ola pe o le lanu le ola ia pe le tu dana ia e tangona fia e so ula tuai pe o sa nanga i u fa pe le tuelo fianga le hero e o tatu tala no fia foi no tu dana lava e masan yei le fa na le tua do tatu ba ai fa monianga ia le simbia e sula le lofa ma le nga le yo le tua e le tau nu le fa mo le tau nu tatu fa mo ya o lo fa ya le ya le makaloku ya e sa umma ma le umma me sa ninga to ya o le makaloku le ngala ko ngafi ya taritonu o be le fa le tele ya te ma to wa mese lava le ami le wa nga lu ne ona fa ne ya la tala fa tu sa ya in u le tala le si fa au fa me ya ina wala malama ko ile le malanga mai o se tasi o fianga e mai lai nei mota mai a tau me no nofo nei lau fale ia o ka penga lo lai le tadinga le malanga ai na o toi fa soa le fai au fo atu e fina lo te va ai le intangata o fianga le intangata o nu o te watu o te li o tangata o nu e a kensi a tau e ke e a tau e ke vinga le ato le fua o ngore ngar benga o fai ambo o tau pe ia mo bele na ngau finga le mai ngai i Australia e o ke ele ia tau la so fina ngalo le mele nei ia ale ro wa fa ma popo fa ma me nei o do tara fa au mai ia tau vai o te fua e ma fa le upuli le tusi
e te longo fia lava le leo mamoe. O ia e onga mamoe. E sau lo le luko kango lo nang fanga, ka fanga le luko. E ke longo fia le leo mamoe, e le o ia e onga mamoe. E sau lo le luko fia ai. Alu foi malako mga ia. Ia, wa avea na walfa matalanga na, mo to toi do tono lo loto, le tā ua. O le aso lalea, e lo ai le HRPP moni, ma le HRPP alofa moni, i le vanga whawhai, a mese le fionga. E sau lo le malanga le fionga le tetei siri. Ma le vanga whawhai, tu lai mai loa leo mamoe. Pui. Ia leo vai aku. Waso lai isi leo mamoe. Te lopo ka whāku ngai sa moe isi leo mamoe. Ioe, o whapela ia, le hai. O lewa mai mamoe le HRPP. O tātou ngā venga, pui. E rongo fie lama le tangata le leo mamoe, le tangata e onga mamoe po le HRPP moni man whamaoni. E le kere si kaukala, ngā le pui lama. Ia pe o le whamarosi auran na, le anana ai anafi, na o mai lava le HRPP e pui le whamoe. Ia, si ilivi inga le tua, tāwhi le mamalu, e wāe li umar tātou sabitinga. Ia pe o le tala fia tu na, whaftai fwoi mo upu whamarosi au, lewa whiongan hero, e si meto i pia sau noa le la tātou se. E ai whaftai e pia ona sau noa. Ia, leo le tapo ia te wala whaiva ma le whamoe moe. Pia nei sau noa, ia ua tātou te manatu ia tūlanga. Ma ua le mea whawhetai, o lea ua wawai atu, i rua whamaite i mele lei, ma le tātou tamu whai tu whatati le, tātou mautanga ona whamoe moe malanga atu. Na hua watu le whamandianga le tamatai tai mātou uma, ia, tātou aro i luma. Ma lo whawhetai, tai lava ia te oe mali. Ma se hoi le tau sala o tātou kolkalami. Ia, o le tātou komiti whawhoe ma i lātou umo ngā lue. Ia, whamalo whawhetai. Ia la hona e tino, le manuia o le tātou whamoe moe. Ia ono le tapo ia malo whai le nganga, ma le loto. Ma le loto fia. Ia e tai ringo se manuia a wasa moa, ia ma le anga ilu mo le tātou wang whai. E malo whaftai. Malo, ia, o le tūdangan na iai, o tai aula so tai atuai, ia ma moni atu loa le whainga o potu o le hotel, wa oman whaatūdanga i mātou nei, ia tāti atu e toa ao, e whai o tō fuafuanga, ia ale lava, e toi longo mai, la lava umi teini, e tu atu i o toa ao, ia wā lava le whawhai mo whina mo tō, ia tō wāwhio mai, pei ale tōna nofo i Samoa, pei ale tō te nofo i Australia, e tu tusa, me uma lava, ia nganga fia me la nganga whawhai, ia tātou mua se mawhtanga hero, mawhtanga auso, ia e, whai e moni le alofa i le HRPP, e whaatina ulai me whapenei ma le teimi nei, pei au lo uso, pei au lo tamā le whionga te sili a takta tu le epa, le ua whio mai. E mese le whai pule, mātu tua o le tātou vanga whai, o tātou tamā ia, ave atoa i lava lo tau tua. Levan tātou tau tua i whafo, leo mo lewa noa mai ei, tātou whaatalofa, pu e tātou wata, tātou tau sami ma ai whatas, ono lea, ono sai ling o lea mi o tonu, wasa mo, pe o le tu langana iei o ta tasia, e isi vaenga e mtua ofo i oto, ia e tau atu i disi vai aso. Ia leo la wha mua me to te api ai. O tūlanga tā ua lea ai. Mo le trade whaftai te le wala se salise manatu ia i mātou. Ia e avo e pai ona tāpena ina le tātou. E o rua ma le tātou mawhtanga ina ia se wharitane malo no whatasile o malanga. Ia e o le tūlanga lea ona hona ile anga whangaitia ma le anga fia foi. Ona le matanga o fia foi ona le atu no whatas. Whengo fia ai, fia oia mese ale. O tu whatasi ngā loto maranga mwha whengo fia me uma. Ia o le tūlanga lea ua, ne tau le vang pau whai. Ia o le ngā fia lea maranga whaftai o le tōteli. Ia o le amwhai ona atu ma futa whatasi. Ia ina yaso, si umar whamoe moe. Ia o le matanga o fia lea, matuta le tono foi. O ani potu o saunia o tōru teimil nei, o lava matoi. E o tau la tapena foi tatou yo la lava le tulanga ia e whawhetai mo na whamama venga mesel so swancheli ia il tatou malanga fufu atu ia whamalo whawhetai malo lava sina mei lai titi le fufu mai otou ia le aso tofi asfalele astonai ma le sa ia ma le aso ngofua ia betua le hotel temi masani ai le 10 tae longo vinga o aso manai fuafua mai ei tō tāpenanga.
ia ala fu fa fonga ma malo le tunu ia to telefone ia nga ofia mafuta ila to fai pule ia mai alo aso ia wa ato faina wa maftanga le chapipi ia la te le era vanoi fa penana mafuta tuai i la to ainga mo le si de fia ia ona ole tulanga faina le ia fio atu le maftanga a faina le Australia o e umai atu ia la atu le mo umma lava fai pule no fanga tas e le anga le me le mato watu ia awa pese fu fa tu lima fai pule na wo ko la ko ainga ia ai tu pele vandoa ina yasona ia war maftanga fia a mai aloa ia tala lol filio li a wasona e fai me to fu fanga lo fenga hero ia le si mea na tato anga ilo tato programe masan ai ia faftai ia la fa mo i o umana tala nol to ina le fa mam na mane maru le tunu to e fa matala mai le tala anga mai la kapi ia mese foi le umala kapi te min tai tai mai to ina la kapi ia se yo o mai te mine wo lufu matasi tau sanga umana mana umma tu langa na ia o la le fasili atu da tu langa na o mai don ma fa so ma to ina i le tu langa le pa ile la to midionga ia le fa mo mana tari to ina mana lama foi de mamado le tunu ai ia le mena o fasili e ila be mai le famtalanga to ina no fasili fai pule le ia pule hai sa lenga fai pule le ua fa tea mai le lato i tumalo ina na to finga tai fono o le fole maua sa tala pa sala tua ua fa ke a moko le tumalo ona o le tulanga o tau balea le tumalo e tu sa fo e ma tulanga fo ina le i meio famsinonga lo manei wai mauti noa la le tumalo e le u le famsinonga le fai pule le so o mela na e lua o te le loa ai mauti noa ia tau ia le fa te ina le ma le tofi tai fono la le vingo nei melo fenga le hero malo faftai ia mo na wa tano atu le tamata cha ile tu langa no tu malo o le me fa te ia i mato uma o ma ia ona solo pule nei tau o leva ana tu foi o le tu mo ale na mai luce la wa fe mo le na mai fa voi fale ma i tu malo te tas lua fe lua tas lua le ana ma fo mai ele pe te inga le awa uma o leva na fa tana noina o una na faile le audit ia accounts me uma a matalia uma le kika ma o mo toe fatanga tu pe tu ina mai ma to ho lenta na mana na fo ina tu si mai ave sel to ina male telephone ia o mo toe tali ele to ina male tu malo le o toe telephone no lava ale mela le fa te e mato ina o toe mai lunga mata o pula pe ai sea o le an mafuanga e an mato vai ai au tamo fai e pi ka fa palengi foi le ma le mele tu le mai I fa sale anga mele lua mo leva na le to pisa se sili tu langa le tamata ia le pa le ala na mtu atali manino to ina na finus pepa manei ia le ho la o mtu ale ta fi to ina le la o le amio fai me pi o mo fai me matanga Maria da ma upu e tau na la ia Maria la tanga ele fa pe ona langa ta wale le tu malo ta wale ta ni va fa fai Maria la ai ale me moni ole na li poti mai nei il tai au mana na finisi tu malo ola e la ko kusi i la ko minska ma la ke fong ka mal fast e mga oe a vese ma karango inga ko mta upule il miliona ono no winga ole mo to tele la vol va ngar fase a fie me fenga piu ne a ole fa na ko mikida Maria la le nga ngar ko mikida mana tuala mele ya pule ai ana le la nga mai newspaper ele ke ya mai fo el ko mikida boy ole kusi mai tu malo ko mikida le kai fo ngoia ia ngalo sama la ua ia ma ila ko wi ko le komiki le a fa yo ka fas e mai nga la to fa o fiu hole la to mana tua na o le lua lava ia i to malo ina fa so fa to to sanga te nei mala matanga to sanga nei o fa sa le anga lua o fa sa le anga lima le o no foi la to ma a ese fa malo si ele fion e pista de telefono ai le se malo si le na to fa fo
mai le fono le fai nei il palmeni ia na to fa fonga ele mtua anu motu e o pesta ele fifia na me tupu no mo tanga ta le falong fa tele noa fa tele fu ele tua na fai upu ia ala fo kon palmeni na ngala sta ole pionga li fai pule ele le mele ka vale ai le fai pule ma tu malo i me pia o ia fai le vanga boy ole man tua fo i mai so nga fa bitoa au mai e tamai no le vanga no fa so o mai fa mai le se me se a pesta i fa sa le lua ia le o te fa pia te o le te pisa fa sa le lima ia le o to so tu no mesto ina ma le pa ele vese le se fa sa le lua ale ole mo fina mai le fina ngalo o isi ko malo ila fai pule ia ana tasi fale aka kasi ko fa kasi dang fai fai loko ko lokale le fale o fa ngale fale fa fo ku per malo fai me ale i disi sai ia o ma fa ko fale o ma dis ko ile ngali si ai ko kulie se lo fa fela na me ele mas ma fa no ko pe o fa se fo ngai ka ngai mangi me fa ma di lava ale to ko so o la le tomate cha le mo ko i kele o me ia ku le mai i me le ku milion ngi me fa ngi ia le se ka ko va ai o ka le kele o mau lave ia ku le mai ma me o kupu mai le mau ke lo le fa puku mai lalo fai ngai ia fai ngai milion ale karo fai tupe le tunu ma fo le tunu dia da mo pam ko kia le mi ka fa me a kupulo se me fa pea oi kalo fai tupe ma fo le tunu dia da le mele kupungi si ka ko va vai ai mo ko o kele ku malo yo ma ko rongi le am ko le fia il fa ngai ngola ko kupe la ko fongo mala komiki ala se ko fa fonga is fai pule yangi e fia la un milion ai sia lo o vinga lo fa nga milion ia fai la campaign ma ku fai ka ele pole la ko le pole al melen ma ka ngo ko ele i tupe la tunu le o mo ko ka filisa ngo fa runga fa peni ala mele ku ma ko safa le tunu ka o fo o fia ka usang ku fra milion ale vai ke mingi ma ke meu kai kon ko fo ir kon ro kalo e lu su kala olha lá quem foi foca que mingi ku o ngi ala ko ke mingi fai olha ma ke ngi ma ole uso ya morio oi le fa uma ka kala ngo fa so ngo me fa kai le to wo mai le a ke fi ya morio a lua sa ngi fi a lua so ngi le se me le mo se lo kia ya ma sa lo po mo le ma ka ngo sa ma ko ngi sa fa mai si ya mai ol me kai mo vir mai ngal si fa ka se pa ka ira fa la ole fef wa man ko mo wa ko ngi fa la de la ho ile ya vidi mai lo fa mai so le o sa o fa ka sa pa ka le ole olivani me hole oli oyo wa pro ka pa ka ngi mo lo su kala el pa ka la le ai ngi yo ya uska dia mo ho ngi ma sa ma fa ta we sa mo le valu ka la i va ka la le mele o spread olive oil olivan ha la fo mal ka lu se fu fiku kala Allah le ala ole mele al fa ka la uska dia o ke lo ma so le ka le we me fa yo ko ke le ko ma so ma ka ukia ele sta la vane ai e mo i o le pisa mai tangata i fa foma ko ke le fa mai o la foi si o ko fa sao la si ai lo ko nga si le si ngi e oi o ko si kai kasi kai fa sengi kai kasi sengi ia o malo le sa lo fa mai kero o ku lo so le fa ka ngia sa ka lo ave ai la u e fale ia ave ho so e lua ku kalo e se fulu lua ka la ku kalo kas Allah kalo bela se le bela le wi ma ko ngi ala ma ko e tu la ngala na ele le ia le mai ngi si kilo ma ka ai ko ngol mele ia le ko vai le ko ia so uma le ale alu lu ngal fa ngal aisa
Drugs ingi sa mo bo ia onga mfia onga. Boi. Pene ava kula ulaunga. Le wa kufar ko milion. Ala mele fu mai. Kale pe fale ia so uma, kale pe fale ia so uma. Nga oi, fa nganga fala au. Tele o mea. Tele o mea fale kongu lengi. Ale me ka kia la wi ge milion le la vel ma ko kus. Wa uma ke ka ro ko na maika. E ma ko si dia, po fe o fa puku wai. Ngā kongu la. O fea o fa puku wai le milion ale man ko o mononga appropriate, a mononga pasi le lima kasi milion al kausanga. A fai e o a pasi ia i ulai. Mua, ia iungi le skor se furu. E kaulanga o mai ia iungi le skor se furu riska kausanga. O mai ang whaonga. A fai e li whaonga ina. E koe foi umai kongole. O le Tracy, o le whare malo, o kupere koe. E koe sau di sikara kupe. Koe sau di sikara kupe. E koe, he ronga koe pasi di sikara kupe. Rango e mori tula fono, o tolu sulo iungi, le koru sulo iungi. Paunga maro sinanga kula fongo le pasi e tupe. E le siri atu. A fai, e koe kupe umala le whaonganga. E koe foi kongu. E koe amai e koe pasi foi. Mai lesi i kara kupe soai. A le la mo ke siri iai. O fea kupe le milionga le lika i kainga mo whaanga. Feo iai. Fa mai lau fai special account ku iai. Ma le mea o tula fono i whaasa. Whaasa. Ea la. Iai. A wai ngana sa wai run whaonga se. O sori tula fono la tau no mena. Kuriangi. E le la ma kuriangi. Po feo iai wale ukau o war se lau milionga. A po la kalu se lau milionga. Kupe lea li whaonga. Ola. Ioi. Kele. Ioi. Ia nga. O war se lau milionga kupe li whaonga ina. Ia o li se lau milionga li whaonga fo. Lea numanga. Ia o mea nga le kau kilo iei. Ai o le mea le mau ke ngau ngau iei. Ia wawe whaakingo susu e ngau mengi. O le ala uwe siri ngi ko inga. Amai li poki mai o lo siri. Amai awara o mga o kika, o mga audit nga su e kusi o le in mele ale ile ofisa de so maloa. E pa. E aka ko wa ai la ile fa nga inga. O se lingi. Ifi ku malo ye sa. Awai. Le mea la vale le ma total no atu ai. E man ko for kala ku pesa mo. E fa nga mo mer cash spaces. Le tupele mawa. Mo mai fa. Ele fa pe a pas ngel 5 milion. Le pas ngel yungi. Anga pas 5 milion ala skor sulu yungi. O la skor kaso o la so mo yulai. La so so ai. O en 5 milion ala. Le ai. Le ma fa mal manga ku pe so uma. Le fa ya kwen ma ko kala le makan. Ele fa ka kupul mele. Maria da. Awa a kupu. E mo kwa ke le fa ingole la ku a kwa. Isi aki nga e mai si me pai. Le ala upa ingi. Wale ilo mo fe amai ka fa so nga 5 milion ale. Awana nga le fa pe e pasiro ma woro. Le ai. Le la ka so mai kupe mai isi me nga le ko ngi alo le. O isi me e ka ma fa mo. E ka fa mo ma me le. Bo ine le. Le fa inga la le wa fa inga ngi le tunu. Le ala wa pisa mai ngi le kele o me fa le tonu. Ale mo ke lo ler ma fo. Le ma ko ke lo ler ma fo. Peyo le tulanga na le leina e tau ai lo fa mala mai no tulanga. Me fin na te le ai o fil. Ona o le ratua i le fa leonga. O tulanga o lo fa pena ona tangata e soi fuanga. Ia le nanga mo ma foi le to fa ya molio. O te molio fa causa nga tulang fa pena. Ia la kunga. Ia o matua i fa maungi ala var ka. Ia mo si i le mafo fau po le fa alo fo io de si kanga o ka ko sa moa. Ona tulanga lava nei ai to fa popo fo matato milionga. Ia pe tulanga na le mafo ia. Ole pele ai. Mele mo e ko fo ile tunu ka ko fa ngo ia makaka ngo mo ko ru. Ole mele ko fo i tato. Mai lua sul korsu kau sangka luai. Leo koe fo ia ka ko nga ka fe rolo ka ma ai ngai ai mele le. Bo ine le. Au koe fo ia lau kelo le ko mai vai ka ma ai nga. Koe fo ia ai mele
ko fo e la le poor quality i mea le te kulo wa le se kala vangai mo e ale mea because ale mele nga yai o tu sa umaka ka uma mo kusa umaka ka uma awai ia le ala kala ngongi ile mo le vai le mangwi o le kongi le kinga ngo le kongi nga ale pisa fai kalo sko inga yonga kalanga mo ai le vai le mangwi o sa mo le wi mo ine le le mangwi o sa mo la kele kan me le chapipi mo awala ka male me o mala se ia i ele kise o mea vai o mea ke unka ka ngo pe si la ko mana tua i pea me le tu e kulanga le la o mangi man tua le mele fai le chapipi fa nga fu fa na o lumana ile ko kusa uma ele ba singa pisa le se pisa fa kusa uma tangata Maria da maua uma pensong e o lima lo tangata maua uma la kupi ka uma la Maria da ele ai ma se pisa o me ngi fai ka milionga mene ngai se pisa ngi mea le se pisa ai se tu sa uma tangata Maria da tu ba ya tangata ma kupi le e va ko fu mai wala ya le fai ya o nga kamike ko fu mai ave tangata matua tau se tangata matua maka amilo kuai e kele me adwai ele per mele inga kasi lua fa lo yo manguyai bo ele me o como fai kemingi wa ko nga si pension ga kamakua bo ide pasa la pe lima sera masinga Maria da fu ko ka su ko ngari Maria da o me ia me kasi fai e ka wila ga pa lengi ga ka uma pa lengi ga ka uma ilo o le mele fai ni lo le mele fai ma ia lava foi la kupe kam fai e ku mai la lo ka so fo Maria da wa i se le ke mo ko ai o ai sa ka sa mo ke fi ngau le mengi so ki ka no me ke ka so fo ia nga le ma ngai le mengi ma le o ka ko ngaka e sa u la le inflation ai alo lunga ka so fo ai le sa u la fe o fi ka la nga me e a inga me ye lu ai le kusa o inflation ke le me o lo me uma ngai fai ku uma la e kasi ale me pe le e fu ai o mai lo ele ka so fu nga o me la mo mia ya fai pe me ai lava me fo fale tawa me le ve ka so fu me ke fa ka wo so uma Maria da le me la nga le fu nga ngi ma le ku ngi kai mi ngi la me fai pa ka un caso fu eu fa ka ser ka un caso fu nga mana oi ka le fale mal fai o meu so nga kula fu Maria da yo o mo fai la milion ale ke me por cali de ai ma se me ale vede dopo femmine ad 20 milioni io fai io de io se fa mamma avenga mo mai milioni ai de do foi po fele o ai milioni ia menga kako wale la mo ka dia ngin farming o a fe sa we kong se la ko ri poker fa ngal milioni o kong a mai kong se ka nga ira kong ngi o ale o mo ko safa ile ke le me ye ku le mai o pe ka kala moi le mele a mata o pule mai ka kala ngole ke fingi aya le mele ne fa tule nga lewa makan ko la langa mai le au fai diki o ia ale fasa al fasing sila ma lewa maka o kilo ia ko fai campaign se fo dan fai mai mo ide de lewa maka ko pa nga mai ka mikia le fai mai na ko lo ia le lo po ina ko me fai maka ma sa fa fo kala pe pelo ia le fai mo le fa lo maka inga ko ya maka fo ai kala fo masenga vai masenga mo ko o fangua masenga le ngas ko i ho la maka le nga ko fa sa o ma ke mi o le ma tala le fo la ko vai ngi io ka ko vai foi la telefone no a wangi fa misi o le o ke au le kana ngoi keisa ma river la fi poko ye ngisila ia le keisa pulai
Bo. Ke sa ka ia le milionga. Me ia pio ia fai. Ale o ke o le o so mai mai runga le wa maka fa karango mai ia. Ile va sa ngam sa mo. Ma ki nga ai ang fai. Ma kon kala ki fa mai sa sa mo ma sai. O campaign fo le usau. Le hua maka la mai me ki fa se fa lo ngo tanga ma fa fong. Ele fa lang ka ku. Bo ide. Ala mo ka ku sa o ala ba. E me ia ka ni. Bo ide. Wa ole ma kwa se isingi. Le malama. Ma le me pi kusini o fa ngo. Le ho ko fa la ku inga ngi. E ku inga mai ai le fa mo. Le fa mo. Le fa mo kas. Kai pior kam kiki le lo ia le ngi sida le fa me kwa pa sida lo ia ngaf. Ma le me le nga I tangata ni. Se le me le mo lo singa I loa. O malama ka kai fa ia ma lo ngi le ta pipi ma le makanga. O kanga ka o me fa ilonga maururunga ku ia ngi sila mauskalia pel kangia. Bo ide de. Fa ia ku ngi. Ele so nga fa ia pa pe. Ele so nga mai ele ka kai. E mo ka mo ko I lava le mama mai fa ora longia ka mai fa. Ma dia da. Polisi ilanga mele ka ngo mea singa. O ka usanga fo. E lima suru ka usanga. Ka non fai pa anga singa msamo. Lima suru ka usanga. E ai la se kai mo lima suru ka usanga le nga mai fa pe mai singa la ko ave le ama le. Le ai se. O le kele o mei fa ki ngo singa. E ringe ka mo me grant. Mo so strong. E va nga la mo me o manga o maro sa mo fai ai. Ele o fai fa ki ngo singa. Ma le ka la. Pai mai le kalaf ai le wai kalaf ia mai e malo sa mo mai singa ma ko o la lang pero ama fal kupo la lang the World Bank para e mai e ka unga pas ele fa persani mo concessionary loans po meu e mai lalo o fainga fa pitoa pa ko lui mama ar ka kasi pasengi tai afa pasengi ai ko kongi kai ko sur fa ko sanga kon kongi bo mai le pasu ka usanga na kulai mai le cha pipi ma ngau lele le ngau malo sa ia ile mka e o markai meu ese ai ele ai se aso e tasi fa pe ai o fa le kong se kong ngale kala se kala e fa pe o le se kuper malo samo le se aso e kas e o ese le cha pipi me o le milion fie se lau milion o ke nga kuper ai fa la I kong kuper malo le se me fa le ton o le fale le we ngai fia me le malo le o sei mako wo ovale ko su mo ko sanga fai sei ngat fale o me le so la le ku ma wa malo si me le fale le fale e fai ale fale ko fai le maintenance me masanya o facility si uma ia le o ko le o fai ngi fongo ia ke ngi fongo fai fongo alla langi fangi falle o mai fai le kele so sangi mai singa me pinga pa angam samo ma dia o me farka alo malaka alo le o mai la New Zealand mo ko le o mai la New Zealand ma Australia fica alo ka ronga Patrick temo ke ula ia oi o ke le mai fai malaka alo au ko mai fa nga malaka alo fai singa malaka kele malaka au malaka ku me uma me la nga le o mala mai ia ka ngi le fa wa maka fai la ko kala ia e fa se ai mengi mo ina me fale con o maintenance sa mal contract e sa o mai inga el fengo o fale ma so se me ala me fai el malo e sa o mai inga ele maintaining o mengi se ka usa ka ki mo le con o malo sa mo fai e se fale con a fai con o lo vinga le leile ka penga ka usa o mai le ka usa fa ki ale o ka fai e kwa I mai le malo ai me ngi e me ale ka ko fasa o ka por kalambe ka ngi bo ide de e ka kiri la ale o mai fa se stene ta tangata e ma vai me ka fa pesio ka mo lo ia e fi se lo ia fi o so le ngiringa lu ali le po isanga lu ngai chila ko sa ka mo wa e maru e wa ai o na o le me le wa maka ni fai mai ko inga fa matalanga ia ko na se fa se le tunu wa le lo pola le se fa kalanga fa bo ide de
Tu pala sa tala fai. I fu e kulanga le woia. Ah. Mo ine. Ni ngi. Ya, pe si uso pe wa lo ia I pepelo a. I pepelo le wani ia. Ia ai te do la vai avia. Ele se me tu fua. O le foi mo mana fai la to mele. Ia matoi fai foi. Ia le ala wa ta pena tu tato. Ia le ava ta tia le tu la fon. Le o le mesidi. Le wo mai fa adiadi mai la to foringa. Wa sala lafi mai tu o me finga le o la pi matudanga fa pena. Ya le ava mai le ia fa ali mai o la to foringa. Ya o le te mile le dia. Ya le wa va no tu la fono pe ona finanga lo fo le fiong fo fong feta la yo fon. A batu la fa mo ya le wa batu ta la wat. Yo wa a fa pe o le mele o sa no le fiong le di lo ia dia. No ngovinga o me fa ia sa fa mo e langa la melen fai mo e deva ai se si folding o tangata ne ia le ala to mai fa dua e no winga la mai lo I ia la wa no tu la fon sa lo e te ale fam tala lo mala malaman la wa e de fam tala ina ia wai lo e de tu no lo kala pero o me ia e de fam tala ina le tu la fon o sa boa o me langa ka fa leang le ala wa o me le temini o ta to mala malaman le dei la o ta tia tu la fon le ala ka ko amakai e de ide o siaka mai mau swa fa siaka kuloa le sunga ia vai fa dinga eno ya ai lau mei yo mai mau fa ai lau mai e mana ia le finangalo le o tole fo mana ia le finangalo le o tole fo I le au tau fa valea ia la mata fo yo na to yo mai ame le o ai ave se ave ia tula e pa male HRPP le fa masinonga I le tula fono pe a fai e lo le na se le fai ngai tula e pa ma le HRPP o le atunu ma tau le o mele le sa se ai le mamalo le atunu wa uma fanua ave tula e pa fa tau tula e pa isaina ko se la wa se furu ka usanga ye lu manga inga pe lo le o ka ko usila ma Hawaii ma wa mai ia sainga pule ia ka ko pe o atunu la ia ai kukuri ka ko ma ka fangua ia sa to sina o mai manato le atunu male manato le atunu o la ye ngi mea le nga e tula e pai le fa alia fu ile umi na tula I mai o le fionga tai sili dof ala le wali liu pa lo tale atunu le anga o kau fa se o le mea pita sili le ana le anga le ala wali liu pa lo ta anyway ele malo pa lo ka malo fa masinonga ai wato atele tangata watali tonu iai wa ave kuda e pa fanu ai saina le ala wa sa noa fia mele tama tai pale mia fa atasi fo I mato sulu o lo o malu puipuia ele o Samoa ele ai se fanua ua fa tau e se atua a lea la wato e sau fo fa se le ala na mele o tangata ye mo li tu la e pa pe a fa ye mo pe a fa ye mo ai a ua le fa se ina fa fo anga le malo le tunu ulanga o istangata e vai e to singa no fie a matali tonu ngo fie I pepelo tangata ia la o fionga le hero Te o me le ke akai. Pa taia to le fo mai nu. Pa pe mana ia o le mele ka kulkulia. A to sa lo sanga ta fa pe lunga. A me ska ka le fa pe ko yisinga malam lamba sim tau. O le memo mu ala va me sim ka fa pe o pasi na lo ia wali et meeting le pa. Le ve ko pasi lo ia. Ai se fun ko sa ko fu. Ke sul lima ko sa ko su e pe a. Ia a faila o ye songa ko siloia ia ko ma lamba le kula fon fa au fa loia ele mfanga e tautale se mea ai lis fa maunianga mali la a faila ka fa pea me le ke le fam tsalanga iai a fa sa ka e la lo singa ka singa poko iai a mai fa monga langa o le me tau fa valea la me le fai wala o sa fu aola tu no fa pola lan kala fa ya ko yo loia e fa lo o mai ka ya kia ma ka ko ya kia wa kwa kunga nei tangata matua mai la to ye fa longo ni mea e ka ke le fa pe fo ye ka ke vai ma wala longa ya ka ka mai ka ma ko wa e pe vai lo tangata o loia ko pe o la sa ka mi ki fo ko loia wai o ma loia that's very irresponsible
mea ngata o tangata ele fa nga ina fa ai man mafufau Boy. ko sa me tunu le tau fuao o le ua sau tala noa mai lona poto e fa avalea tangata me tunu le tau tangata tau fa avalea Boy de tau fa avalea sa fa avalea ta ele fa mo le o ke eu le wafu le fo fa vai usu sa tala no me fa me o sengi po ya con kalake le mai va ka o senga ngo fo se vai o me fa ka wai I kala mo opinions ma fo fo tangata le so tala mai o malama ele maha senga fese wafu sa mo na fele wafu Mariela. ono po tai le wai o erka ele pula le wafu te minei mal miska wafu mala uli o manga o mai fese wafu ko manga o mai fai e se tala tu le pam fo ngal malon fa tu fai ar ko nga poko le sa wai ngi wai ke pa penga me karango ai ka ia mengisila no wingo o le fai paanga Pasifika atua iwa super senol Pasifika fai paanga masenga fiki konga tolomonga Vanuatu akong kekele umai o manatu la ia vale uma kuhungi Mariela. si fai mai o manatu ia vale uma kuhungi Mariela vai aso le a passing fo le kalonga kala ile le police academy le fo malo se Mariela me van kalsang ka pipi mo kam fa nga ora tsunu le o mga trainer I fe ngo fi nga New Zealand so sa ko wala lang fe ngo fi nga fa nga e la kala wele nga kele fai mengi pela nga le mengi sina mas kali fai pelo ko fai ele fa sa nga ka ko ana nga le fi mai fai mo ide ele fi fai le la wa mai le o fai senga ngi fai senga police academy fiki me se tsunu lo vinga na fa mtsalanga e lo vinga poko ia vale abo com o Pasifika le fai pa anga msei Mariela. ai New Zealand Australia o malama ele trade New Zealand masenga e mo kwa mawolunga e mo kwa fa mo New Zealand no ka ma ai ga ya seng boy o ia Australia e se tase bato au le se tase bato au tustusi ia o le sau mo nga manga kufinga le pi folinga mai fia poko ia ia o le swafa ngo ia pito au na le ta ua fai e ona manatu e manatu na ia vina le o tupe o le atunu e awane o tatou tala noa I tupe le atunu ia I marona manatu fuina le fa pia e le manao ia ka ko e ku ave famsnoma ia o fetau le ia fesilia ai no na me do te leo mai ave me ia famsnoma le wo o mana tarifia be umana tarifia be umana alela vai fai tau fase e le lau famatala mai le hero e le tau fase ala wa ma fo fau ai o le no le leidea walanga le wo umana fa maunia mai to tonu al parlamento Samoa le ai mani me fa pe ia le lau wa fai tangata nei ia la wa ta tia tu la fono parol me ta ton sai le wa sa no le fionga le hero ta po kalame ia o lo ia fa pe nei ia ta to mata lai I le fa pe ka ulo e lo ia na fa pe le wai lo ia I me uma le ai o uma ia lo ia popoto Samoa ne na to fa ia uma nei me o ta to ia fa na wana na fi muri tu langa au ina bue malai I le ia so be o man ia Samoa so ia te sawe fa tu langa fa pena o le fa so e le di o fa de ngoi no Ke si le fia o te le fo ma lau fionga le hero mes foi fa fonga mai Samoa ele ia se ngolo ia le ma le sko inga ngal ma ko wainga nga uma makai ale makai ele se makai e anu faingi la uma nga pipi ia le o le swafa makai fai lo ma ko maliu le sia songa o manga o sawe anu aven maliu ia le mela la ko ele lo fa vasenga ko ngale maliu ia kau fai ai lava fai mai lo markana ko inga se fa mo le mol fe so ngi mai lang ola o me mua le lo o winga na lo ia ne o sia nga me mua le a sia nga me fo ile wa o ngi ngali poki ka ko lo ia nga inga le pa le pe a fai o ye se o fisa nga lo ia o ngalue ilo ngoinga le lo pe ko e koe kenso ia inga malanga fia lo ia lo fionga le hero
Ia pio tulangan na yai. Leo le mea lea wha mafa tatananga le pia whini. Ia, le tau whai tau mafa whitai la vai. Ia tau tau. O le mele fia mafa mafa. Mo le tangata a whai e lai e o i losi na o yesi na potu. O na whaanga ta tau lea. Whaanga tau lea mai ia. Be responsible. I au, i mei sano mai ia. Ai sau karango mai isu ke kele whape me te tele whape a whaina ia. Ia, mesa mo me whenga malo. Aya, a mai me fa mau ni ela utala no. A mai. O feo i ele me lenga pese pese ngeia le malo le malo kurse. Feo i. Feo i. Me nga ele i lo mala malama. Wa tangata nei. Al mela le tupu nei, o le meu ke fa o ai, o le sau. O le vai me ngai ka kala kelo tato o tunu. Ila ko ele o la ko mala malama ko ia me le o se tiang o fia ile. Se tia ile tangata fa pene a ka ngi a wai a mera le wale o ke lopo po ko nga onga wa o me ile ve ya onga o me ile ve ya onga me se me fa pe ya onga ma lunga ya onga ka ngi mo ethics mo tu maanga ta walo a fole le mo tai tangata fa pene me so mo me oloi le ka so mo la ko kulanga la le mai tatu te le ta fia foi o le amo ka ko fa sa o ako o nga lu ta no atu mar fa maun o le mo tua pe pelo le mala malama i me ye tal no ye bo ide le mala on fa fa vai e ta la fol malone sa mo ma le fa su te sanga tal no mai le cha piton e le ai sai ta la fosili atu mai le lima sul pasene on tupe maua na GDP e lalo lava fast food fa lim pasene ta fiofinga nei mo chinoa e lava le tupe le fa soa mo tina ele tunu e fa tu mo antunge tala le ala mai gele malo le mai nei e mai amur muri cha ye muri ka ye ya bo e ai ma se me fa le ko e kulanga nga tengo fio me a fai e a fe kala lo kupe mo vai aso ia mo ki ngoa o e kala e lalo foi fast food pasa lo kala ele o lunga la fa kupe mo vai aso ole fai nga simple la sa wai maro sa mo malam ka eu mai le so le fo mai le malo mun muri ai esa o fai nga malo le lei fai nga malo mamlama o mamlama le ile o kulepa e sa ma basta mai nga o kilangi ma ko me ka kusi mani so e kupe ia ma ke le fo la ka ka ngi nga o nga mai fa ma ko nga o nga mai fa ni ke mo lung ele yo iro ma ma bo ia melna a wal kana ho mai e me nga wa ka ko kala ngolo kulanga ia o nga kulang fa kala al me tau no fai tato te langa e o so hoti na al mato ma fo malot ile mai le fa ali me la ko do ai le fa ma ngia bo ide pelo bo ide ma ta vale ai ma ta vale ai lo ia ta vale ai na tunu fa sei na ta to tunu bo ide le fa ge le ko fa kali le ma ko fa kali ma ko se ngi ko fa ye ko su nga ye fa ya ma lo ka ruai bo le ma fa kali ko fa ye ale wo su o so pe ngi me fa le ko bo le ma fa kali ko fa ye okay, ofo malili mamao ni tangata. Tati ofo malili mama, malili ayo siya nga mao ya. Bueno, tara le si fai te aulo te loa. Se ma ya, e ma loa, i loa loa. Ya, sa hot ka lalis ko nga le ma se vali. E wa foi a ma lo le vale poko a. E nga le fi poko. O le tulangan na le nei lo fi ngal hero. O le ma nei o tulanga le wa e amai manino o le mta pulea o te loa o tali sa ore na o le fa mam lama pe ia so uma fa mam lama pe le su le lo ia dia langa o me nei mo uma na sa no ai tai tai o le tunu i le van fa fa ia fasa le ala to lua ma se di dia de kio le le fa mo di kio no o le kau kai ma kai fale Ola el me ka wa ku ngo me nga akane ya. Dea, ena ngore le ngo na ko ya. Yo bo lava le putau tai matai fale. E a tonu e mala mai ta.
ia o le tulaga ioe atonu e malamalama ai ma ua lausilafia le li fasalalau lea ia o gauiga foi nane e na te mafai ona ia faatosinaina tagata i o gauiga ma a aigalo le alii lea o lea ua mau iga ia i le mea lea na talanoa tonu o palemene le ua ave faamaumauga faamaonia ai lau gauiga o le ua talanoa mai a lae mafaufau ia aukuso ae fanoga mai uso ioe mafaufau ia aukuso au te mafaufau foʻi e nisi mea pepelo e lē o mai auaga faasalalau ia e tu mo oe e te tū lava oe mo oe ia mai vavaai e na tāua o le tulaga nei o te musa faisa tala naga e lē malamalama tagata nei iā toleafoa au lea ua malamalama e tagata nei e loo malamalama foi tagata nei uiga toleafoa o te lē faamauluga lauafioga le hero laga moomono tolu kalu'i atu tagata nei mai ma te live luga le i latou mea faasesei e failaga nuu e lē o mai ioe e lē sia li'i faiava uiga le kasi ngā la wasa le ora nei, le sia di inga o ki musu e tau swafa, la si le fia au nune swafa, e la wasa. Ia, e le loa se mea i tau se anga nuu fasa mo, o ana pe pelo mai e fai. Le pe pelo le maru le snu, le la so e malankama uru po orea pe se mo, mai vai pe fōringo se mo. Mai vai fule aka vinga o smiko vina le na sau le aka vinga le le kawhai ka mai aiku vinga le. Whapenga ama fōringo le si ei, o i kike o ka uaku le ngoi, ka uwhai ngoi e. O tangata nei, ka pēna tau i o leo, o ke malamalama le lei, o leo te vaai, o ngaonga le lato tau whaaleanga. Ia, o leo lau nofo nei mo whau nei, le si la whai avanga, le kasi ngā tangata matua siri no pe pelo leo tunu. Ia, leo o mana loi e te tole e fōa i tele o teimi, o mai se i wha malamalama mai tō mbau i te whamatala pe pelo leo tunu. Ia, e me se fui tūlanga i te whaaleanga ai le mataupu. O lewa malamalama le tunu, e le ai ma se soli tu la fono na whaia le itapipi, o malamalama le tunu, o uma. A le whai wako e langa mai, ono le paroka, e vai oto. Te mina sa le eise, sa le ai mātou, te mina sa le matu mawhawhawina, wha penanto a mio le hanga i le tunu. Fia wha alongo le tunu i mea moni. Fia wha alongo le tunu ni tau, i na tangata tustala, tau tala sao ma wha mauni. E le tau tala ono tupe man ngā venga. E tau tatala atu, whamanama le whapongaanga le maru le atunu. Wani whapea o tau to e sao teimi nei, por tana na Final Hero, o lea kau po rolo, e le imana manama ka mai uripo o lea, e ise teimi e Final le iai. Leo vai atu lava i lato mea whai, e le imana manama le tamai uripo o ngā ia to lea fua. Nari. Ia tasi na vaenga e, lana tau woso lunga na whanoa noa. O le melo le pero le mafofau, ana fai ai fia le wo uma na tarifo ia fia me. O uma na tari ia tau palemia le fasa. Lo uma na tari. O tari palemia, le ai mas fanua falanganu. Le ai mas ele le tunu. O ma tari. O ai la sa tari. Silinga man tai tai le tunu o ko kai kai. O le anga ko mai ngi, ana o to ba ai nei, tua tau tala fia me ina uma le penga paloka. Wa sao mai to tonu. La mana le tau tala fia me le temi mua le whaiwhainga palot. La mana le sao noa mai na fionga le temi le whaiwhainga palot se mea. Ai lang nga sao mai to tonu, wa tau tonu. Le ala wa sao mai fia me to tonu. Le ala tua sao lo tau mai le tunu. Le ai ma se whanua na whaatau e tu le epa. Ai sea, langa o ia sa ngofo i whanua. O fia me sa minsta i lalo o vaenga lea. Le ala wa tu e mai ne le vaenga lea. Longo vinga. Wa ta tau wana whaisenga i o inga, a whanongo mai, leo o tari atu nunga pokalami. Lea se mawhawhau lātou whan mawhawhau, o fia me leo o montari mai. Nonga winga na wala tau wanga i sao lea whiong te sit, leo wala tau wanga i sao ai a fia me. Wa a sao na menei, e sao sao ai lalo fia me whanua whananganu. E ta tau lai a fia me, ta mai tai palemia, o na tari mai tangata nei lau Final Hero. Ta tau ana tari mai ai, e te pelo ne to te whaia, o vevesi ele tunu. Ia per talia tuna. Haore le ia. Le wa tai o lo utra mana tua me le wa sao noi. Wa tasi na me len tala no mai ne nga vai o ki ranga lai. La ka ngonga malau mi. Ol mala va le ia li pak. Fa mai nga mai le lo ne lo su milionga mai Amerika. Tala Amerika. E se va de pelo. Me la na le ke mo nga i lo le fia. Mo tangata fa me o la sa so e la lo ia. Pe fia ka sang so elang fa loia. Le la usa fa mai
lua so mi kala Amerika le loan mai fafoli ele ai se loan fa penga fea fa mo ai se loan fa penga fa mai le na mai le nga 5 milion kala sa bon fa ele le mala vale ai po fe wa le su 5 milion kala Amerika se vai se vai ai mo le tala al tangata tu mo le pepelo deliberate o le me fa ko le pepelo mautinoa ele ka kala se lo ia me fa pea dava peo se lo ia wa ta kamai ele tau talai ia o le sila na me le mo fa ma fa fia o le malai vale le sai la lo fia mele vai bo ia lo fia mele le ko i de kala mai bo i fia me ia mele na fa ko i ma fo fauli le na o isko pepelo ko ma wa o ko bo i de ia o la vai ka mi le ka ai o kai mi ko fe mai ka ko fa ia fo mai tau te fam na tua pe ia ka ngi la ngai le foi la maka nga mai la ko me pe pelo ia pe pelo ele tunu pelo le fa vai ia pelo le capo le ya ya le mana ya lu la top city na seme ya pe le tu langa na hero pe wo fina le wa mana ya foi bota to fa so e mta pule wa fa fa ngale mbaru le snu ya e oi tanga talo ya wo o mai lunga mai fa matala pe wa le to te tonu tanga ti pe pelo le o le fai ava nga manang kama uru popo le ya wo le fina le tali tonu e tanga le la le wo no fo nei ma fo fa ya o le tato si e tu nunga sa uni o to mo fam snunga ya aukuso ya auto te pole fua to te pole for na me sa uni lo o to e kari ko konga ya mo ave to mo ma ya ma ave ko kamo pole ai nga u fa ke amali kumalo wo fa ke amali kumalo ke fong au mai ya ma vai ya le ma vai de sunga ya sem ya ku ilong o ri ala ai de sime ke ya walu ku ilong o ru vinga le pe wa fo dinga mai fa se ai fu fa fong anga le atu no o mai e ka penga le ko mau mo o ke topo la so fo ile au ku sulu ongo hero lu ongo asa lu ongo tu ke mi asa ka singa ka le be tanga tatato i ko ngalo ia au poco kili ia mai la penga la ko ya pula i masa o mai so ngi e ke singa ta fa un poco kili yo ya pe yo wa mo ki wa ia eu nga bengi e kaloka ko malako no wa ki nga ulu o tangata ni na lato faia le pa se seria ya ole tu langa fulena e tali la bata to ya sauma o la vola la bata me sau e tali la bata to ya ai la ni si o fa ngolongo fa salonga ale sisinga mo nga mo le ile mo sin fai ngole mo e si o fa fungo le pa si tinga le mo nga mo le le ro ia nga ya ka ko fai le upu finga ringa fai ia ka ko ri fa ola la ka rai ya ko aku vinga le ya fai kala hoi le e fai le nga hoi la kuila la kuila hoi le pe fai ngoka ka au la iki hoi vai le mo ia le mo singa alla mo ia ko kala ngo mai ko ka mai ya pero le manaya le fa mai le tapo kalame ona tu langa na lo mala foi manu le tunu wa ta taula ba ta mai tai pale bia ona sau e fa sao pe pelo ne tangata ne wa o le wa faila na tu la fono vina le e ba tu i mi am ta pu e su e hero ya te tali tonu la amoni ana sau no anga na ya te mine ba te mine lo fionga ta mai tai pale bia sau e fai so ai de tunu fai sinau ai de tunu sau e fa sao me pelo ne ya ma ta pena mai ono tu langa mo le tu lai mai le fa fonga anga le maru le tunu mo le man wi al tato malo ono tu langa o ye tato tai tai tu lo ya tai tai am yo sao au tai tai e fai me se ma fai nga se ya o le ma tuai longa na tinga ainga le mamalo le tunu ono am yonga fa aria wa mawalunga ya le tower so fanga sa mo ya faftain te no ai se me te sa ngole hero te le ba no uma foi sit alo faftai te le lava ila wa fionga i fai pule
Are ala le pule rimoni ayafi ia o le hero po kalame mo Samoa vi ingo le atua mo tatou mafutanga le yafiafi. Ia ua maua fo ile ata la tau malfiafi. Ia me se fo i on fa mana mai no nisi o mta upu e tau ona te e atu i le whaasala lau se ina o ne mta upu. Ai le ai ni ne wha maunga mani wha maunianga o iai. Mahalo fo i le toa, mahalo le ono sa ia te o tau. Le fai ngofie fo i le tau o le pua ma lafo atu. Ia ai le ai lava ni mea se o tau whaia. Ia ina ia whaamanuia le atua i laua fionga i le li whai pule. Maua pea lo malosi, wale lango ina le fionga le tai sili ma le vaenga wha au whai. Ia e te e atu i wha le tonu o lo tūla i mai. Le miliona le tūla i mai nei le polo keki. Ia o la lava i manuia i lava ia pisinisi ia mai ai ma fale o loa ia e whaatau mai ai ia le miliona lea. Ia o loo a whaina lava ma mativa se tātou atunu u tālo whai. Ia tau ia ina ia ngalilei le atua le whainga pālota o loo numanai. Pālota li tonu ma le wha maoni. Ia maua le manuia i 5 tausanga ai le eise oi pe ona ia i nei lau whionga le hero. Maua le mālosi le vai aso fō. O fōfuanga fō i matiute mwhaiva e masani ai. Ia whaatasi ma le atua e manuia ai mea uma. Lo whaatu fō i a Sharon ma le ai ngā lii. Ia e watu le awa noa e te whaasoifua mai ei le mamano le atunuu. Ia ma tātou tau mā mai ai mo le nei pō. Ia. A maro whaftai. Ia e kai alofa fo ia te o lua. Mai lava le aso ana nafi. Ia ma le nei aso atoa. Ia o lo fea ngai lava ma le tātou porkalame ma tātou fufuanga. Pe ona whaatatia ma whaatino nei. Ia e mo le atoa le anga whaftai tele. Ia e tai le tua le mau lua malosi. Ia ma se foi la to uma le komiti mai la to la no sua ia te o lua. Ia ma le tato por kalame. E tato fofuanga. Ia mo le toa nga fa tai tele. E ma fa malo. Ia ono le to finau. Ia wa sa lava sa ilinga le mi tonu ma tu la ngo iai. Ma tai tele le tato por kalame. Le au tato fa longo mai ia por kalame ia ma tangata ni. Ele ai se mea tatu tu tau fia. E la tu por kalame ma la tau fasei sa. Ele ai se metasi. Ai o me fa ftai ai. Ia le au lata mai le aso le famsinonga le pe ona sa no to le fo. O famsinonga le tau ona ka i fala. O to tele o tangata nei ma nei me tu le mai. Wa leva tele ona. Fai al nei mea ole. Lau mai o le matonga oi o fasio tangata o mea le anga uma. Matu o inga le anga uma mai nei i sitoina matou. Ia au nei tangata si tu lou. Ele se senge apa kasi wala fo mo Samoa. Mo ina de. Ko kele le. To telefoni le usu ngalu nga, usu telefoni. Salu lunga salu lalo. Fa longo ke au foi merkala ele marmarama. Mo ina de. Ia ui le. Ia sa to tele o ulanga le pole ia mea after for finau. O sto ina ne tatu tangata mo la va no atu fafo mo mai sa ili manuia o ia manuia ai e ko manuia ya sa mo ba dia da after le mnat fa pito awa o makongi ia makongi ko fie su ka sanga o over ka su ka sanga o six e no quero que eu como que um foi o sila mas tadia no fa mato tu so tatu tu awa va no ia langa e tatu te ya tatu mo foi no sila mas tadia awa va no mona o tata le nga ya onga o fale ma ia me fa pena i te me mo mi ai ala ile ava no ma ko fia ngo foi ni tau tu so tatu tu ma to tele ma to ni ia fitna isu filinga sa loto ona o tatu tangata sa ili manuia mo nei la to fa na ma ainga a to hi o mai ni sa mo le o manuia ma ai ainga mo tatu o tu i nei fu nga lo ma o sa ali tatu fenga ma lo sa ia ma se sto ina tu epa ia ai fa tai fo ia te urua o fai mo fonga a wala toile tatou mau ia le ma to te mon mauina e fa le to tele o ila to ia wa liu mai ona le fa longo le tatou fe au mal tatou fo tu ia ia so fai pea e tatou fo pito la au ia mo le to fa tai tele ma te talo ia mon via o rua le taria mai ke mai la to mo lang su le tatou por kalame ia ai ale manu man pa io Samoa o lango ina le va fa fai ia fa manuia le tua
ia te o tō oma mo tō ainga. Ia, e mai se o nei vai aso o le amatani hui whai o matiute. Ia, ia i le anga leo le tua. Ia, e mo le tele atu le whawhtai tele. Ia, alofa tele atu. Ia, tō whāso e fua. So for ia la ua fionga le hero. Taina. So e fitu minute o na tale o le itu la iwa i sini au se talia mai. Ia mai se pese na e moli atua ia lo whaanga i le whainga malolonga le hero whapea fo i se ona whalitua. Ia mai se whaasau ngā Samoa i le nei tu lao le fiafi. Ia moli atua i fo ia lo whaanga ia timu au wa atito o lo mafuta mai tono o whali whainga duenga. Samoa maile amatanga e mila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta i poto ia solo uloua tawi mai le langi lo soi fua tautua le heita pipi aloria yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa mua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua o moli atu le whaafetai i minisita umaole maota e le tau whaailoa ina aua e ngangana o ngā luenga te le atina e ese ua manui Samoa, watu e aita ua i motu ole Pasifika. Sui fai ole heita pipi malo tautua. Ele ngalolo tou sautau, moselumana imanuia. Sina tau oloto afu ile pala e sila mai le atua iloto tautinga sango atula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai nanga lofa atau sala ya mali ese ito ese usila
sila le he tapipi e tau tairo tatou sa le he tapipi alo ia yo faiva ia fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto Mafa'amua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tapipi alo ia i o faiva ia fa'atamali ua e masani ai lava tasi o le roto mafa'amua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Ona tale o le itula e vaisini au se talia te tonu fo ia le fai unga le o le tatou pokalabe mo nei po mo le atu lava le fa malo ma le fa aftai le malo se tatou atunu o le tatou maftanga nei po malo fo i le fa fonga mai manuia fo i fai ngā malo longa nei po fa utua le lei i o sia savila fa pia fo i a Jenny lunga le matou apio fo linga fa pia fo i lunga le YouTube fa aftai lava ia te o tau tusi mai taile mafuta mai mo ilato umalava o e olo o afion papa ao i Brisbane ia e toi whamanatu atu le fono le HRPP le maftanga le HRPP ia whaia foi i le aso lua se fulo i ulai aso lua se fulo i ulai ia toi whamanatu atu ai maftanga na ia a whai te fia lango le HRPP ia whafsotai ia le faltua ia Brenda Mawingoa po le sunga fo ia kolisi le ota ia po le tamaitai fo ia Rachel ia wa fo ilo a wai atuai tatou maftanga na amia ia telefoni le fionga i whalautosi ia faltua ia Brenda Mawingoa o whavaluvalu o valuono whalimalima o whavaluvalu o valuono whalimalima ia mo nisi fo i whamatalanga walo si la fia ia male tapena mai fo i afio mai nei ia i le tatou whaamoemoe ia o kitopa ia ai toi whaamanatu atu fo i tatou laulau tatou nofoa ia toi tolu nei vai aso ia ona tapunia leo tatou laulau ma tatou nofoa wa tatou whaamoemoe whamanuia fo i le tua i nei po Mike Timaloa pia fo i nunu whaasina ke pao asu tai lava le mafuta mai tatou pokalame ti o sa whaatonu ni umata lo whaati a te o lua masitoi ina pia fo i le uliu ia e mai se mafuta mai latou umalava la tatou apio folinga ma tatou YouTube manuia fai ngā malolonga nei po le malo le atunu i sunga i au na le atua mawhaltua mai se o tupu mai o Samoa le o sina i tamama tina mātua maua se whai ngā malolonga le lei tatou toi maua se tai au fau mai le alofa o le atua wheloa e fo i tatou porkalame i tu lai fitu le asolua ai whaaso i fua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se talia.